Wel, mae wedi dechrau teimlo'n fwy hydrefol dros y dyddiau diwethaf sy'n golygu un peth. Mae'r tymor rygbi wedi dychwelyd. Ond mae'n gyfnod newydd yma yng Nghymru. Dyma'r gêm gyntaf o gystadleuaeth newydd sbon. Super Rygbi Cymru. Pencampwyr yr uwch gyngrair, unwaith eto eleni, Llannon Ddyfri. Ac am Gais yn coroni perfformiad perffaith. Westwood sydd yn croesi. Morgan Lloyd yn mynd yn sydyn, Morgan Lloyd yn darganfod y llinell Gais. Max Page, dewiniaeth. Ac am gêm i ddechrau, Pencampwyr yr Indigo Prem llynedd Llannon Ddyfri yn erbyn un o gewri traddodiadol y gêm Pontypool. Y gic gyntaf am hanner awr wedi saith. Wel ie, cystadleuaeth newydd, ond gwynebau cyfarwydd iawn yn ymuno fi, Nathan Brew a Steph Hughes wrth eu boddau i fod nôl. Mae'n teimlo fe diwrnod cyntaf ysgol boes. Falle ddim i ti, ac ti wedi bod yn ymarfer. Ond Nathan, ti'n edrych mlaen i'r gystadleuaeth yma llawn brwdfrydedd? O, yn sicr, ti'n beth, o'n i'n bach yn sceptical ar y dechrau falle amdano'r cystadleuaeth, ond yn fwy fi wedi gweld a clywed, y fwy positif fi'n teimlo, a falle prif nod neu gobaith y cystadleuaeth yw i codi'r ansawdd a safon y gêm, a hefyd falle tanio'r diddordeb mewn y gêm hefyd ar y lefel yma. Felly mae'r undeb wneud gwaith arbennig o dda i parhau'r treftadaeth Rygbi Cymru, ond hefyd ddiogelu ddawn y dyfodol. Yn fyr, bwriad y gystadleuaeth yw i gael bwlch rhwng boes yr academi a'r lefel proffesiynol, y lefel ranbarthol. Ydy'r gystadleuaeth yma yn gam ymlaen? Ydy, mae fe. Mae'n bwysig bod y safon yma rygbi ar gael i chwaraewyr ifanc i chwarae yn y gorffennol o ddim y safon yma ar gael. A mae boes yn colli mas ar rygbi pwysig. Mae'n bwysig bod perthynas y ranbarthau a'r clwbau yn dda, bod y boes yn gallu i galluogi chwarae, a gobeithio gallwn ni weld talent gorau Cymru y boes ifanc yn chwarae yma. Ac am gêm i ddechrau, Pontypool wedi ennill parch llynedd ar ôl ennill dyrchafiad i'r uwch gyngrair a Llannon Ddyfri y Pencampwyr presennol. O, yn sicr, pan eich chi'n ystyried bod nhw heb di colli falle y gêm, 18 gêm diwetha, maen nhw'n garfan cryf ofnadw, felly mae'n bod yn tipyn o her i Pontypool heno. Reit, wel mae ambell beth wedi newid dros yr haf. Mae lot i newid mewn gwirionedd, felly dyn ni'n gofyn am eich sylw chi dros y 90 eiliad nesaf. Popeth sydd angen chi wybod am Super Rygbi Cymru mewn 90 eiliad. Mae'n gystadleuaeth cyngrair newydd sy'n cynnwys 10 tîm, y boes yma. Felly, sut mae'n gweithio? Mae pawb yn chwarae 19 gêm cyngrair, 9 gêm gartref, 9 gêm oddi cartref, a does dim diraddiad na dyrchafiad. Y cynllun hir dymor yw i ddatblygu talent ifanc a chynorthwyo'r newid rhwng yr academi a rygbi rhanbarthol. Felly sut mae ennill? Ar ddiwedd tymor y gyngrair, mae rowndiau terfynol wedi selio ar safle'r tîmau yn y tabl. Bydd rhaid i'r 4 tîm isaf chwarae yn y gemau ail gyfle i gyrraedd rownd yr 8 olaf arferol. Felly, gall y tîm sy'n gorffen yn y degfed safle godi'r tlws. Nodwch eich dyddiadur. Mae 3 phrif floc o gemau. Bloc 1, Medi a Hydref, Bloc 2, Rhagfyr, a Bloc 3, Ebrill a Mai. Mae cystadleuaeth cwpan yn ystod pencampwriaeth y 6 gwlad. A pheidiwch anghofio am y darian her hefyd. Mae'r tarian her yn aros yn nwylo'r buddigwyr. Llannon Ddyfri enillwyr y gwpan llynedd sy'n dechrau'r tymor gyda'r tarian. Ac wrth golli gemau cartref yn unig, y mae ffordd o golli gafel ar y darian. Fe fydd y buddigwyr yn cario'r darian nes iddynt golli gêm gartref. Yn olaf, mae pob tîm yn cael gwario uchafswm o 150,000 ar gyflogau. Felly, dyna Super Rygbi Cymru. Gobeithio bod hwn i gyd yn gwneud synnwyr. A fydd e'n gwneud synnwyr dros yr wythnosau nesaf. Fyddwn ni mai atgoffa chi o'r rheolau a yr hyn sy'n newydd. Ond dyma sut mae'r wythnos gyntaf yn edrych. Gêm gyntaf dy heno, wedyn Casnewydd yn erbyn Pen y Bont, Cwins Caerfyrddin yn croesawu Abertawe, Glynebwy yn herio Aberafan, a 2 dîm sy'n hyfforddwyr newydd, Rygbi Gogledd Cymru yn croesawu Caerdydd i Fai Colwyn.
A fydd na uchafbwyntiau ar gael ar Esford yr Ec bob nos Fawrth, felly cyfle i chi ddalan a holl ddigwyddiadau'r penwythnos agoriadol. A braf iawn cael cwmni dau hyfforddwr sy'n nabod i gilydd yn dda iawn. Tom Hancock yn gynt o lan ymddyfru a Eros Evans sydd wedi cael seibiant o'n i dros yr haf, o'n i nôl nawr i boeni ti bob wythnos. Mae'n sefyllfa unigryw, be mae fel mynd lan yn erbyn un o dy gyn gyd hyfforddwyr? No, mae'n unigryw, ond mae'n gret i gweld Tom cael y cyfle i dyblygu unan yn y dreigiau. Mae'n dangos mae Gyngren yma gallu dyblygu o fforddwyr hefyd, a hwnna'n bwysig i bawb i'n credu. Challenge newydd i ti, Tom, a falle mae'n helpu rhywfaint bod ti nabod llan ymddyfru, nabod gymaint o chwaraewyr mor dda. Ie, fi'n nabod y chwaraewyr, meddwl bod fi'n nabod y stael gen i weld hyn, ond mae'n rhwyddach i nabod yna stopo fe, fi'n credu. Ie, Tom, mae Steff di crybwyll yn barod pa mor bwysig mae'r perthynas rhwng yr abanthe a'r clwbio o dan y system newydd yma. Fel ti'n gweld am hyn? Ie, so fi'n gweithio bob dydd o fewn y dreigiau, so fi'n rhan o'r sgyrsiau. Mae fe'n ffynonell bwysig iawn o ran datblygu'r chwaraewyr i ranbarth. Fi'n credu i fe gael gweithio mor effeithiol a gallu fe weithio, fi'n credu bod eisiau ni gael niferoedd bach yn uwch yn maint carfan y ranbarthau fe, bod chi'n gweld fwy o chwaraewyr yn gostwng lawr i chwarae'r le. Unwaith gewn ni'r chwaraewyr na nôl, fi'n credu bydd yn ffynonell arbennig i ddatblygu chwaraewyr nesaf. A Eros, mae nawr chwaraeodd y ffeinal yn rhan o'r garfa mae hyn, o fe weithiodd eich chi llynedd. Pa mor bwysig yw i barhau i gael y balans y cydbwysedd yna rhwng chwaraewyr profiadol a boes ifanc academy? Ie, yn gwmwys, hwn yn bwysig i ni. Jack Jones wedi benni ware achos anna fe, ond mae'n gret i gael Will Evans yn cael y cyfle i dod mewn i garfa ni. So, jyst gwmlaen i dyblygu fe dros y nesesau, gyda Harry Thomas y bach o'r eto, y 20s drwy ni, eleni eto. So, y cydbwysedd sy'n bwysig, cael pobl profiadol o amgylch nhw sy'n mynd i helpu nhw datblygu. A Tom, i ti di sôn yr wythnos yma, ti eisiau datblygu gêm Pontypool tu ôl i'r pac? Yeah. Chi eisiau ti yn fwy anturus, eleni? Fi'n credu bod fe'n bwysig bod ni'n deall bod Pontypool yn un arbennig o dda blwyddyn diwethaf yn y blwyddyn cynta nôl yn y gyngrair i gorffen yn chweched. Nhw yn yr hynt rili ddod yn bedwerydd tan yr wythnosau ola. So does dim lot sy'n angen newid, ond mae eisiau datblygu tyma bach mwy o plan B. Arddull bach yn wahanol i fod yn tîm sy'n gallu herio ym mhob math o dywydd yn erbyn pob math o dîm. Mae'r ffaith o'n nhw'n siomedig i fod yn bedwerydd yn dweithio ni gymaint am y tîm. Jyst yn ola, Eros, sut i ti'n parhau i... Oeddi cymhelliant, oeddi awch, dwi ddim yn broblem yn y tîm yma, wnaethoch chi'r drwbl llynedd, oeddi nhw'r un mor benderfynol i gyflawni yr un peth eleni? Dwi'n challenge i ti? Ie, byddai'n challenge mawr, Mae boes profiadol, mae'n nafod mae'n bwysig yn cael boes ifanc yn y garfa hefyd, i cyffresno pethau lan, gweithio bydd awch ar y ffresnes o pawb fyna tu mewn i garfa i helpu ni. Reit, wel ni wedi siarad digon am boes ifanc a mae Steff Hughes nawr yn cael cwmni dau ohonyn nhw. Ie, diolch Lauren, fi'n cael cwmni dau chwaraewr sy'n chwarae heno, Sam Scarf a Will Evans. Sam, fourth season with Pontypool and obviously involved with the Dragons as well. How important do you feel this level is for your development? Yeah, I'd say it's massive as I'm playing week in, week out for the last 3 years now. So, yeah, it's huge, especially this new league coming in. I think it's just going to get better and better for the youngsters. And obviously with the financial things with the regions, it's also just that little step to kick into. So I think, yeah, it's going to come on loads. I'm glad to be here. I'm glad to play for Pontypool. So hopefully kick on now. Fantastic. And Will, your first appearance for... Just building on from RAG 18s, building on to the next level, obviously stepping into senior rugby now, a lot more physical, so just kind of that bridge between regional and under 18s. Brilliant, thank you very much. Diolch yn fawr iawn i chi, pob lwc am y gêm. A mi fydd Will Evans yn dod ar gêm gorfforol, dwi'n siŵr, o ystyried fod e'n 6 troedfedd, 6 modfedd, newydd arwyddo cytundeb gyda'r Scarlett. Rwy'n ni'n mynd i weld lot fwy ohono dros y misoedd a'r blynyddoedd nesaf? Sicr, mae fe'n lwmpyn o ddyn a chwaraewr, a mae Scott Snedden a Steffan Gynharach di sôn amdano
pa mor siw gymryd o potential sydd gyda fe. Mae sgidiau enfawr dy fe i llenwi, wrth gwrs, cyfrifoldeb enfawr, achos mae Jack Jones i ymddeol, felly bydd rhaid i fe dod ar un falle agweddo a chwarae. Welson i oedd i Jack Jones yn yr adrannau dyn, a wedyn, wrth gwrs, yn y lws fel petai. Felly mae dyfed dyfod yr enfawr, yn siŵr. Ie, mae Steph Hughes wedi ymuno ni. Fi ddim yn lan yn erbyn boes fel Morgan Allen, Scott Matthews a o brif carwyr gyngred llynedd. Fi wedi gario yr un mor bwysig heno. Wel, fi lwcus wedi cael y cyfle i hyfforddi fe gyda Cymru dan 19, a mae fe'n cario'r gryf. Mae'n fwy corfforol iawn yn amlwg gyda'r ystadegau yna. A bydd e'n brofiad arbennig iddo fe heno fel chwaraewr ifanc yn mynd lan yn erbyn chwaraewyr fel Morgan Allen a Scott Matthews. Edrych ymlaen i weld sydd eithaf. Sam Scaff yn un arall ti'n nabod, di cael bach o amser yn chwarae'r dreigiau, ond mae fe'r un mor awyddus i gynrychioli pwla. Do, oedd hwnna'n amlwg yn siarad gyda fe pa mor brwdfrydig mae fe i chwarae i Pontypool. Mae'n chwaraewr arbennig, mae'n fwy cryf iawn yn amlwg, mae siap i gorffen, perffaith i wario bachwr. A beth sy'n sefyll mas yw feddylfrydau yn ardal y dacl. Ni'n gweld enghraifft fan hyn o fynd a dwgyd y bel ar y jackal, a fydd hyn awyddus i gael i ddwylo ar y bel hefyd. A mae gêm yn datblygu pob wythnos, felly mae'n bwysig bod e'n chwarae'n gyson ar y lefel yma. Wel, ni ddim yn bell nawr o'r gig gyntaf, Nathan. Ni wedi sôn am Tom Hancock yn gynt yn rheoli Llanymddyfri. Faint fydd e wedi bod yn paratoi am y gêm yma i gymharu ar tymor i gyd? Tom Hancock, dwi'n meddwl, ie, na, bydd hwn yn heren fawr i Pontypool heno, a falle Tom Hancock. Mae fe'n gwybod fel mae Llanymddyfri yn gallu chwarae. Fe oedd yn cyfrifol ar amddiffyn fel betai, ond mae di symud i Pontypool a fe sydd yn edrych ar ôl yr atac fel betai. Felly mae fe moyn wario gêm eang, mae fe moyn tafu y bel o gwmpas, a bydd e siŵr o fod yn well o neb yn gwybod fel i ddatgloi ar amddiffyn Llanymddyfri. Ie, mae gêm gyflawn gyda Llanymddyfri. Fe welson ni'n dod fan hyn llynedd a dangos hynny, a dwi'n yn gwybod faint oedd Matt Hancock yn gyfrifol am y ffordd maen nhw'n chwarae staff. Gath e dylanwad mawr ar y ffordd oedd Llanymddyfri yn chwarae tymor diwetha. A ni'n gweld trwy tymor, hyd yn oed y tywydd, oedd yr un awydd gyda nhw i symud y bel a cystadlu. A beth sy'n sefyll mas i fi, os dim lot o newid yn y carfan nhw, maen nhw wedi colli Jack Jones, ond chi'n edrych ar y carfan yn gyflawn, mae lot o cysondeb na, felly yn edrych mlaen i weld sy'n maen nhw'n mynd i chwarae eleni, fi'n siŵr bod nhw'n chwarae tipyn yr un peth. Ie, Tom Hancock, nid Matt Hancock. O'n i'n mynd i siarad am Matthew Davies, achos mae fe wedi gadael pwle. Ni'n gweld yn gyson yn doni, yn cicio'n gyson yn aml, oedd e'n gyfrifol am sawl fuddigoliaeth iddyn nhw llynedd. Mae fe wedi gadael, Ciaran Meek yn dod mewn, ydyn nhw'n debyg o ran maswyr? Ie, maen nhw'n debyg. Mae'r ddoi yn gallu cico'r bel, a bydd Ciaran Meek siŵr fod yn cael dylanwad mawr ar y ffordd mae Pontypool moyn wario. Mae Tom, nid Matt Hancock, wedi dod mewn wrth gwrs, a mae fe moyn wario'r gêm creadigol yma. Mae digon o brofiad gyda Ciaran Meek. Mae wrth gwrs cyfle wirioneddol hefyd gyda y backup mas o'r Harry Ford sydd falle yn rhywun i cadw lygad arno se. Harry Ford, ti'n nabod, a mae'n dalent. Ydy, mae'n dalent fawr iawn. Mae gyda'r dreigiau ar y funud, mae'n datblygu ar y gêm gorfforol, a mae sgiliau gyda fe. Fi'n siŵr os bydd e'n gweithio digon caled, geith e lot o cyfle gyda Cymru dan 20, blwyddyn hyn, felly edrych mlaen i weld e'n datblygu, ond dyma beth mae'r gyngor yna, ni'n edrych mlaen i weld y boys na'n chwarae. Reit, wel, mae'r amser wedi dod i ymuno Anti Meselwebi am y tro cyntaf y tymor hwn. English language commentary is available with Nathan Brew and Phil Steele. Yn y Gymraeg, mae Steph Hughes ar fi'n ymuno a Griff McKee. Ie, diolch Lawr. Yn noson hanesyddol i rygbi yng Nghymru, gêm agoriadol Super Rygbi Cymru. Mae hi'n dymor newydd, cyngrair newydd a chyfnod newydd i glybiau ar hyd a lled Cymru. A 10 tîm fydd yn frwydro am y tlws y mis Mai. Ond mae 9 mis o waith caled i ddod i holl glybiau ar freuddwyd o fod yn bencampwyr fel Llanymddyfri llynedd yn yr uwch gyngrair. Ond mae lot o waith i wneud dros y tymor. A un chwaraewr sy'n dod nôl i'r clwb eleni, Ciaran Meek, yn cerdded allan i'r cae gyda'i blantos i ganfed ymddangosiad i'r clwb ac am ffordd i ddod nôl i'r ffai yma ym Mharc Pontypool gyda i ganfed gêm i'r clwb.
cyn gapten y clwb. Scott Matthews bellach wedi symud i rôl gyda'r tîm hyfforddi, ond yn dal yn ei chanol hi. Ond cyn y gêm heno, mi fydd moment i gofio ambell chwaraewr gynt o Pontypool sydd ddim gyda ni dim mwy cyn chwaraewr a chyfarwyddwr rygbi y clwb Alan Carter, chwaraewr dros Gymru ddwywaith yn 1991. Cyn glo y clwb Christian Smith bu farw dim ond yn 33 mlwydd oed. A Carl Barnard, chwaraeodd i Pontypool yn y 60au, yn gwneud 87 o ymddangosiadau i'r clwb. Mae'n cydymdeimlad ni gyda'r teuluoedd, ffrindiau a phawb sy'n nghlwm â'r clwb. Dyna ar fi'n cic gynta Super Rugby Cymru, felly gan ei gael cipolwg ar y ddau dîm. Dipyn o wynebau cyfarwydd yn hîm Pontypool, ond arweiniaeth newydd gyda Mike Herbert yn cymryd y capteiniaeth. A Morgan Allens wedi symud o Gaerdydd i Pontypool yn yr ail reng. Ac yna wrth gwrs Kieran Meek yn safle y maswr am ei ganfed gêm. A Ioan Duggan, chwaraewr o Academi y Dreigiau, sy'n dechrau ar yr asgell dde. Ar un stori gyda'n Llanymddyfri teyrnasiaeth newydd gyda'r capteiniaeth Lee Rees yn lle Jack Jones wedi ymddeol, fo fydd yn arwain y tîm eleni. Ioan Hughes tu allan iddo fo, ac yna Jack Maynard yn safle y cefnwr, ond Ilan Phillips sy'n dod mewn i ddechrau am y tro cyntaf yn y tymor yma ar ôl gweld o allan o'r tîm am spel tymor dwytha tybed bus gan fwy gynnig y flwyddyn yma. Adam Jones yng nghanol y cae, fo fydd yn edrych ar ôl y gêm hen yma. Fel nath o y tymor dwytha yn yr uwch gyngrair. Ond Super Rugby Cymru, da ni'n barod i fynd amdani cic gynta y tymor a cic gynta cyfnod newydd i rygbi yma yng Nghymru. Casglun effeithiol gan Pontypool i ddechrau'r gêm. Yn ôl yn y boced yn syth i Meek sy'n rhoi di lawr y cae. A Stu Worrell sy'n aros amdani. Sydd mewn i ardal y dacl yn cyfarfod Sam Cochrane. Ond Rees ar bêl allan i Hughes. Bêl yn tasgu, mae'n gigos. A mynd y sydyn, Ioan Hughes chydig o waclu o'i flaen o yn dadlwytho dros y top i Maynard. Maynard sy'n taro'r tir. Llanymddyfri yn debyg i be maen nhw'n neud fel arfer, yn pwyllo, yn edrych ar ôl y bêl. Ac yn edrych ar ôl meddiant. Nôl ar y tu mewn. Yn tacl gryf. Worrell mewn i Callum Davies. A'n chwarae bob gêm. Blwyddyn dwytha i Pontypool. Roddy Jones allan o'r drws cefn. Tuag at yr asgell. Yn ceisio mynd drwy'r bwlch oedd Aaron Warren. Mae'r bêl yn rhydd. Adam Warren i Will Davies. Y clo mawr sy'n mewn am i ymddangosiad cyntaf i'r clwb. A Rees yn gorau gweithio'n galed am y bêl. Mae dal yno i Jamie Hughes. Worrell unwaith eto yn ei chanol hi. Will Evans yn ei chanol hi on Mantais i Llanymddyfri. Rees sy'n cymryd i amser. Y bêl yn dod allan i Hughes. Hughes ar bas hir i Maynard. Maynard yn dadlwytho'n effeithiol i'r asgell chwith. A mor sydyn â hynny, mae Llanymddyfri wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rugby Cymru. A Ilan Phillips yn sgorio cais cyntaf yn y gyngrair. Wel, dechreuad champions gan Llandyfri. Ni'n gweld yr amrywiaeth sydd gyda nhw yn ei chwarae. Y blaenwyr yn trafod y bêl, i'r olwyr. Will Evans yn amlwg yn cario'n gryf yng nghanol y ca. A maen nhw'n jyst yn denu am ddiffyn Pontypool yn dynach yn y diwedd. Dwylo syml sy'n neud e. A bas dros y top. Jack Maynard digon o rifau gyda Llanymddyfri. Mae Ilan Phillips yn neud yn dda yn y gornel. A fel ti'n sôn yn dechrau fel nath nhw orffen llynedd. Mor hawdd yna unwaith yn y 2 ac yn sgorio'n syth. Maen nhw mor beryglus pan maen nhw'n cyrraedd ardal yna o'r cae. A maen anodd stopio ymosod fel sgan Llanymddyfri.
Ydy, mae fe. A un peth sy'n sefyll mas i fi oedd sgiliau Llanymddyfri yn ardal y ruck. Mae Pontypool yn cystadlu pob ardal y dacl, ond achos mae Llanymddyfri'n effeithiol, mae'r bêl wastad ar plat i Lee Rees. A ni'n gwybod pa mor gyflym mae'n chwarae'r bêl. Maynard ar yr ystlys bellan, pwyllo. Chydig yn fyr o'r pist wrth i'r dyfarnwyr cynorthwyol gadw ei baneri i lawr. Mae'n anaf yn ganol cae i Llanymddyfri. Mi gawn ni gip olwg bach ar y cae. Denni'r ddiffyn. Maynard bydd ni arfa gyda Llanymddyfri a Caerdydd, felly just cael rhywun fel mas yn y Sianeli Llydan. Mae'n dangos bod nhw'n gallu amrywio y ffordd maen nhw'n chwarae gyda felly 2 maswr yn yr olwyr. Pwyllo am chydig bach mwy yn hanol y cae gyda chwaraewr Llanymddyfri ar y llawr, ond fel ti'n sôn, Jack Maynard yn gwybod sut i drafod y bêl yn enwedig. Mae cael 2, wel, mae bron fel cael 2 maswr yn dydi ar y cae ar yr un pryd. Ydy, mae fe. Yna fe sydd wedi gweithio mor dda i Llanymddyfri dros y blynydde diwetha yw cael yr amrywiaeth. Yn amlwg, Ioan Hughes fel maswr, ond hefyd Jack Maynard mas na. Maen nhw'n gallu just symud y bêl mor gyflym o un ochr y cae i'r llall. Amser mae boys yng nghanol y cae yn gallu cario hefyd gyda chi. Mae'n anodd iawn i amddiffyn. Taylor Davies oedd ar y llawr yn cael chydig o driniaeth gan y tîm meddygol. Mae o'n ôl ar ei draed erbyn hyn. Yn hercian ychydig bach, ond dwi'n siŵr fydd o'n cerdded... Wel, syth nôl ar y bêl. Taylor Davies yr anaf yn awchu i gael ei ddwylo ar y bêl yn gynnar yn yr ornest hon rhwng Pontypool a Llanymddyfri. Y gic uchel gan Lee Rees yn cael ei ddelio gan Ioan Duggan. Y dyn ifanc o Academi y Dreigiau, Beak yn y boced. Ond cael ei amsugno gan Will Evans. Yn gwneud yn dda i gyrraedd y tir. Flanagan yn tasgu'r bêl allan. Amser am chydig o gicio ymlaen, mae hon am mynd yn uchel o droed Meek ac yn cwrso ac ar y bêl Thomas. Mae Llanymddyfri wedi gweithio'n dda rownd pwysau am ddiffyn Pontypool a chydig o bwyllio yn fan hyn gan Llanymddyfri. Lawr y cae tuag at Matthew Powell sy'n ceisio rheoli'r bêl. Carried in! A digon yw digon. Medd Meek. Mae'r bêl allan ar ei ben yr ochr yma. Tafliad fydd i Llanymddyfri sy'n ennill yr ornes gicio fach yna. Just nodyn ar y game kicker yna. Mae'r reolau wedi newid braidd tymor hyn. Yr hyn Dupont Law wedi mynd. Felly unwaith chi'n cico'r bêl, unwaith mae unrhyw blaenwyr o flaen y bêl, mae rhaid nhw cadw symud nôl. Felly maen nhw'n gobeithio wneud hwnna dod â game gwrthymosod i'r ca cem, felly bydd e'n diddorol i weld sio mae hwnna'n datblygu hyn, ond hefyd mewn i'r tymor. Davies yn bwydo i Evans. Phillips i Hughes. Hughes ar Basir i Maynard. Gwacle ar yr asgell bella. Nôl tu mewn. Mae Warren yn mynd. Yn cario mor gryf. Aaron Warren. Ond Scott Matthews, yr hen ben, wrth i fodd gyda'i ben yn ardal y dacl, yn troi'r bêl drosodd a'n rhyddhau'r pwysau yna ar amddiffyn Pontypool. Wel, chi'n edrych at eich arweinwyr i arwain, a mae hwnna'n esiampl gwych gan Scott Matthews. Ni wedi gweld dros y blynydde pa mor gryf yw dros y bêl, ond mae hwnna'n dangos pa mor bwysig yw cystadlu am y bêl. Just gwyliwch mae'n pocho rownd, mae'n gryf, mae'n cystadlu yn gyfreithlon. Ond mae rhaid i Pontypool cadw wneud hwn yn ardal y dacl achos sy'n difrod i Llanymddyfri. Scott Matthews yn hen ben i'r clwb. 90 o ymddangosiadau
46 cais. Gyda dros 20 o hein yn dod mewn un tymor i'r wythwr. Y tafliad wedi cael I gipio Sam Scarf sydd ar y llawr yn ceisio troi'r hyd drosodd. Taylor Davis ar hyd y bêl. A mae hyn yn ardal perffaith I lan ymddyfru I roed I lawr mewn I ddwy ar hugen Pontypool. Ond y bachwr Taylor Davis yn gwneud y gwaith caled yn ardal y dacl ac yn gwneud union be nath Scott Matthews yn ôl I Pontypool. Ni'n sôn cyn y gêm, Jack Jones yn golled enfawr I llan ymddyfru, siwt bydden nhw'n ymdopi hebddo fe, ond yn gorfforol, mor belled, maen nhw wedi gwneud yn dda iawn. Chris Long yn yr enghraifft na, yn dala'r sgarmes lan, yn galluogi Taylor Davis I gystadlu am y bêl. A mae fe a Will Evans yn edrych yn gryf yn yr ail reng. Chris Long yn gafel y bêl yn yr awyr, ond oedd I ddim yn dafliad gyfreithlon. Yna chydig o wthio rhwng Callum Davis a Chris Long. O fel nath ni sôn am Taylor Davis, yn chwaraewr mor ddylanwadol I dîm Llanymddyfri, prif sgoriwr y gyngrau'r llynedd, 17 o geisiau. A sgrym cyntaf y gêm, sgrym cyntaf Super Rugby Cymru. Crouch. Sgwni sut aeth hon. Bind. Set. Pwyllo cyn bwyd o'r bêl. Play away. A'r dyfarnwr yn hapus gyda'r ornest. Felly Scott Matthews sy'n pigo ac yn mynd syth tuag at Ioan Hughes yn gwneud yn dda I dynnu'r wythwr i'r tir. Retreat in front, retreat. A Meek yn gweld chydig o wagle yn y cae ôl. Jack Maynard yn gwarchod y bêl. Sydd mewn I ardal y dacl monen nerthol gan yr asgellwr. Llanymddyfri. Bêl yn sownd yn y ryc I Lee Rees. Ond eto, gwaith da gan Pooler yn y cefnwyr. Jones yn ffigio y bas dros y top yn ceisio cadw'r llawn rhydd I ddadlwytho. Rees I Warren sy'n ochr gamu nôl tu mewn ond ath y bêl ymlaen. A chyfnod da o amddiffyn gan Pontypool ambell ergyd go nerthol yn mynd I mewn. Mae'n drefnus iawn gan Pontypool. Nathon nhw cliro'r bêl a fi'n credu dyna y sgript sy'n bwysig iddyn nhw heno I gigio'n hir cystadlu yn ardal y dacl. Ni'n gweld Morgan Allen yn neud job gwych o amddiffyn yn creu llanast ar y llawr hefyd. Falle'n twyllo dyfarnwr braidd ond tirogau sy'n bwysig I Pontypool. Iowan Duggan yn gryf yn ardal y dacl. Ni'n trio cwmto cyflymder pêl Llanymddyfri achos maen nhw'n tueddu chwarae rhwng 3 a 5 eiliad y pêl yn fyw. A nath Pontypool job gwych oedd byti 5, 6, 7 eiliad. A mae hwnna'n rhoi cyfle i'r amddiffyn I setio I gallu bod yn gystadleuol. Mae'n lefelau'r analysis yma'n hyn. Steph Hughes yn cyfrifiadur chwarae teg ond fel ti'n sôn y cyflymder yna gan Llanymddyfri a dyna pwysigrwydd y gêm iddyn nhw ceisio cael y bêl yna allan yn sydyn a fel nath ni weld yn y dwy ar hugen gath nhw'r bêl allan yn sydyn a'r gwagle yn cyrraedd ar asgell yn syth felly mae'n bwysig i'w gêm nhw. Ydy, mae fe. A mae'r ardal y dacl nawr jyst mor bwysig yn y gêm fodern yn wedig yn erbyn tîmoedd fel Llanymddyfri I gallu reoli cyflymder y bêl. Meek yn mynd yn hir yn syth gyda'r gic dros ben Phillips a Maynard. Phillips I Maynard. Maynard yn ceisio curo amddiffynwr Pontypool. Warren sy'n rhedeg y bêl o'i dwy ar hugen I hun nôl tu mewn i'w frawd Adam Warren. A'r bêl wedi tasgu ymlaen a falle Llanymddyfri'n difaru peidio rhoi troed i'r bêl yn fanna mynd am diriogaeth yn ceisio chwarae ond ddwfn yn hanner I hun camgymeriad prin gan ymosod Llanymddyfri. A ni'n gwybod bod Llanymddyfri mynd I chwarae mas o bobman, felly chwarae teg I Kieran Meek jyst yn sylweddoli, dod yn i'r bêl yn hir lan a dod yn I pwysau ar Llanymddyfri, gorfodi nhw I wneud camgymeriad. A wnaethon nhw jyst hwnna bron Aaron Warren torri fas. Ond ni'n gweld
feddylfryd Llanymddyfri o'r dechrau i led i'r bêl. Ond cadw nhw'n wneud hwnna, na'r ffordd maen nhw'n chwarae, na DNA'r clwb yw cadw chwarae, cadw wneud yr amddiffyn i daclo a wneud penderfyniadau. Felly, os gall Pontypool cadw reoli, maen nhw'n mynd i gystadlu'n dda. Cyfle cynta, Pontypool i ofyn cwestiwn o amddiffyn Llanymddyfri wrth i nhw geisio mosod a torri mewn i'r 2 ar 20. I'r clod ymhel. Matthews yn ffigio'r bas. Dynnu'r tir. Gallu'r Green. Allen yn gollwng hi. A'r bêl nôl yng nghrafannau Llanymddyfri a Rhys nôl i Hughes yn y boced. Dydy o ddim am geisio rhedeg hon allan. Mae'n dipyn o wagle lawr ganol y cae. A Pontypool sy'n rhoi di syth nôl tuag at y mewnwr. Yn hytrach Jack Maynard sy'n Yr gic lawr y cae. I ardal y dacl gyda Ilan Phillips. Pontypool yn fwy hapus i chwarae'r gêm tirogeth a maen nhw'n gwneud job dda o wneud bywyd Llanymddyfri yn rwystredig gyda cicio'n hir, cystadlu yn ardal y dacl a ni yn cadw gweld potensial sydd gyda Llanymddyfri, dorri'r gêm yn agored mewn eiliad. Ond Pontypool sy'n mwynhau'r meddiant dros y 5 munud diwetha, cyfle arall i nhw i adeiladu o'r darn gosod. Tacl enfawr yn dod mewn gan Llanymddyfri, ond Pontypool sy'n dal i ddod ymlaen. A mae'n gigos i Pontypool. Mae'n gyfle man hyn. Cyfle mawr a deud y gwir i Pontypool yn sbio am y pist. A mae Meek yn llygadu'r pist yn syth. Am y pist. A Kieran Meek sy'n llygadu hi ar ei ganfed gêm i'r clwb. A dyma'r... dyna'r drosedd gan Meek unwaith eto. A'r gic yn gywir gan Meek rhwng y pist. Ar y sgôr, Llanymddyfri 5, Pontypool 3. Mae Pontypool ar y sgorfwrdd yn Super Rugby Cymru. Llanymddyfri yn dwy'n y bêl yn ôl. A maen nhw'n ymosod yn syth o Sian Davies. Pontypool yn cystadlu'n frwd dros y dacl. Mae'r gic allan ar ei phen gan Pontypool. Ond y pwysau yn fawr gan Llanymddyfri. Ac yn llwyddo i roi... Wel, i wneud siŵr bod Pontypool yn gwneud y camgymeriad neu a Pat Lewis yn rhoi'r bêl allan ar ei phen. Ydy, mae'r gêm yn gystadleuol, mae'n datblygu'n dda, ond hefyd, ni'n gweld Llanymddyfri dechrau reoli tybach mwy o tirogaeth. Bydd nhw am sicrhau bod nhw'n cadw'r fel am cwpl o cymalau fan hyn, a gorfodi i Pontypool i amddiffyn. A'r bêl ddim yn gywir gan Llanymddyfri yn fanau a Scott Matthews sydd yn casglu'r bêl ac yn gwneud yn gywir o'r llanast. Mae Pontypool yn meddwl i roed hon syth i lawr y cae a mae Meek yn rhoi di allan ar ei phen. A'r opsiwn saff gan maswr
ymddiheuriadau, os oes unrhyw broblemau gyda'r lluniau ar eich sgriniau chi adre, da ni'n gweithio'n galed i sortio hyn cyn gyntad a sy'n bosib iddo chi. Ond y sgôr yma ar hyn o bryd, Pontypool 3, Llanymddyfri 5, ar ôl i Ilan Phillips sgorio'r cais cyntaf yn y gornel ar ôl gwta 5 munud, ond Pontypool sydd wedi dod nôl ar ôl Kieran Meek gyda y gic gosb. Rodri Jones nôl ar y tu mewn i Phillips yn dod mewn ffwr o'r asgell dde. Long, bron i hwnna fynd i Rodri Jones, ond tasgu mlaen nath y Bale. Ond eto, Llanymddyfri, cyn enwedig Rodri Jones. Mae chwaraewr mor ddawnus, mae chwaraewr sydd wrth i fod yn cadw i ddwylo yn rhydd ar yn dadlwytho allan o'r drws cefn yn un o'r pethau mae mwynhau gwneud ore. Di, mae fe. Mae'n chwaraewr holl bwysig i Llanymddyfri yng nghanol y cam. Mae'r gallu gyda fe i ledu'r Bale, ond mae'n fwy cryf sy'n gallu cael ei ddwylo'n rhydd a'n hoffi cadw'r Bale yn fyw, fel wedys di. Cwbl o gamgymeriadau gan Llanymddyfri lawr fan hyn nawr. Fy nhw'n awyddus i gadw y Bale, jyst i creu bach o pwysau, gallu reoli momentum y gêm tym bach. Ni'n gweld symudiad yn amlwg sydd wedi paratoi yn yr wythnos, trial defnyddio y blaenwyr a'r olwyr i targedu ardal ryc Pontypool. Ond nhw'n jyst dim digon cywir gyda'r Bale. Gornest gysadleol arall yn y sgrym, ond y Bale yn aros gyda'r tîm sy'n ymosod. Pontypool lawr y cae, Phillips yn gwarchod i gwneud siŵr bod honnau'n mynd am y nôl, a Maynard yn gweld gwagle yng nghanol y cae. Meek sy'n targedu'r awyr, a mae hon yn uchel, ond Aaron Warren sy'n aros amdani, a mergyd nerthol gan Pontypool, ond yn dadlwytho mor effeithiol dan bwysau, a Johan Hughes yn rhoi di syth lawr y cae, a mae Pontypool yn penderfynu rhoi di allan ar ei ffen. Rhys sy'n mewn i Maynard, mae yna gic gosb ar y ffôn fan hyn i Llanymddyfri, mae allan i'r asgell. Phillips ar gic bwt i'r cefn, a'r cefnwr yn gwarchod hi, ond fe ddawn ni nôl am y gic gosb yna. Ond mae'n rhaid dweud, Aaron Warren yn gwneud yn wirthiol i gadw'r Bale yn byw ar ôl cael, wel, y gair Saesneg ydi gath o'i neilio. Do, nath e. A ni'n just teimlo mae Llanymddyfri'n dechrau troi'r sgriw o ran dwysedd, ond mae'r kick-off hyn, a ni'n sôn am y reol newydd na, o na, sgrym yw e. O na, penderfyniad yw e, gyda'r kick-off, gyda'r reol newydd, mae cyfle gyda'r tîm sy'n cael y kick-off, bod nhw'n moyn cael sgrym o le gicodd Pontypool y Bale, neu kick-off o lan y can, amlwg Llanymddyfri'n dewis y sgrym, ond y reol na, le mae rhaid chi i redeg nôl tu ôl y ciciwr cyn symud ymlaen. Ydy, reol gymlell, diolch i Anton Dupont, chwarae teg iddo am bwyntiau allan, ond mae'n reol sy'n mynd i chwarae rhan bwysig yn y tymor, yn enwedig yn fan hyn, Llanymddyfri nôl yn nwy ar 20. Pontypool, dim ond yr ail dro, maen nhw wedi bod mor uchel fyny'r cae a hyn, a da ni'n gwybod pa mor beryglus maen nhw'n gallu bod. Rhys yn pwyllio, yn denu Flanagan i mewn. A'r Bale allan i Phillips yn cael ei daclo gan Lewis. A'r Bale chydig yn araf, unwaith eto i Llanymddyfri. Rhys. A'r Bale i Hughes. Dros y Bale mae Davies. Rhys i Evans. Y cawr yn yr ail reng. Mae'r Bale wedi tasgu allan o grafangau. Evans a Flanagan yn rhoi di i Mahoney, sy'n penderfynu mynd am diriogaeth. Ond mae yna dlamyn dda dros yr ystys bella. A cyfle ni fynd lawr at Lauren, a mae ganddi gwmni. Tom, Llanymddyfri yn y degau cynnar y gêm yn dangos pa mae nhw yw'r pencampwyr presennol, ond hapus yr ffordd falle chi wedi i atal nhw yn y 10 munud diwetha? Ie, tyfu mewn i'r gêm tro bach, ond ni'n edrych yn fregus yn y dechrau'r gêm yn amddiffynol. Cyflymder Pale yn bwysig i Llanymddyfri, a nhw'n cael hwnna, nhw'n edrych bod lot o niferwyr dyn nhw mas yn Llydan i gymaru â ni. O'n i'n becso tyma'n bach amdano ni beth o'n i fel yn cwrs o ciciau, oedd lot o le ar y ffordd nôl wrth nhw gwrthymosod, ond mae'n bod ni wedi gwella hwnna tyma'n bach. Credu bod ni bach mwy dewr pan ni'n cael tiriogaeth a Pale. Fi'n credu ni bach mwy dewr ni'n
edrych o bod ni'n becso war y tymor bach, ond fi'n siŵr tyfudd y boys yn hyder. Mae'n beth da i chwarae'r pencampwyr yn y gêm gyntaf fel ffordd o fesur lle i chi fel garfan? Ydy, mae fe'n her, ni'n gwybod yn union really, ble byddwn ni ar ôl y gêm byddai'n dangos i ni beth sy'n eisiau ni weithio fwy arno, gyda gweddill sesiynau ffordd ni'n dros yr wythnosau nesaf, a le llew eich i ddechrau yn erbyn y pencampwyr efo. A beth yw'r prif neges nawr te? Dewrder? Dewrder pan i ni yn hanner nhw, ymlaciad tyma bach pan i ni ar y bel. Ni bach yn rhy fyrbwyll falle cicio pel i ffwrdd achos bod ni'n panic o chydig yn lle mwynhau meddiant ar y bel tyma bach. Ac yn amddiffynol, yn llosgu gormod o gerff ar y llawr. Eisiau ni arafu pel o lawr ond heb gwastraffu gormod o ddynion ar ei trad. Tom, diolch yn fawr. Fwlwch. Ie, diddorol clywed gan dîm hyfforddi Pontypool yn fanne, ond dyn ni nôl ar y cae. A Llanymddyfri sy'n torri mewn i ddwy ar hugen Pontypool eto drwy Aaron Warren. When the ball, it's a good turnover. A mae Pontypool yn wych dros y bel. A Jordan Thomas, y cefnwr sydd wedi dwy'n honne yn ardal y dacl. Mae angen i Pontypool geisio dod allan o'r ddwy ar hugen yma cyn gyntaf da sy'n bosib. Ac i lawr y cae. Meeks yn aros amdani. Mae Gigos yn erbyn Pontypool a Cerdyn Melyn. Sgam Sgap. Mae'n edrych yn hynod siomedig gyda'r penderfyniad yna. Methu coelio'r peth i ddeud y lleia. Mae hwn yn benderfyniad mawr yn y gêm. Fynte, falle yn baglu un o chwaraewyr Llanymddyfri os nes i weld i'n iawn y tro cyntaf. A mynd am y gornel ma Llanymddyfri. Dyma ni unwaith eto felly. Sam Scarf sydd ar y llawr. Doesn't get much more cynical and clear than that. Ella am deud bod ni'n gweld lliw lawer o'r ongl yna. Stay on the line, Blacks. Sa'n gweld dim byd. Mae'r Llemanwr siwr wedi gweld beth sydd wedi digwydd. Fi'n siwr taw Llemanwr sydd wedi gwneud y penderfyniad. No compete, play on. Mae'r bel yn fyw. A Taylor Davies gyda y bel yn ei ddwylo. Da ni'n gwybod sut fath o berygl mae Llanymddyfri yn gallu achosi o ardaloedd fel hyn yn y cae. Davies sydd dal yng nghefn y sgarmau symudol. A Pwla yn ceisio arafu yr arfen fawr yma gan Llanymddyfri, ond Taylor Davies sydd o fewn modfeddi o'r llinell gais. A mae Taylor Davies yn sgorio ei gais cyntaf o'r tymor ac yn cario ymlaen fel nath o llynedd. A Llanymddyfri sy'n ymestyn i mantais. Wel, mae pawb yn siarad am gallu Llanymddyfri i ledu'r bel chwarae dwysedd uchel. Ond mae'r gŵr yma Taylor Davies wedi cael sawl cais tymor diwetha. Sa'n ni'n byddwn ni'n gofyn am contract a arian am sgori ceisiau achos bydde fe wedi gwneud ffortiwn blwyddyn diwetha. A gewn ni weld siwr bydd e blwyddyn hyn. Ond mae'r sgarmes na wedi trefnu'n dda. Bydd nas Llanymddyfri'n dda. Oedd y mynedd gyda nhw. Dath Rodri Jones a Aaron Warren mewn. A mae'n edrych fel un fel nath Pontypool am ddiffyn yn dda. Ond mae'r hyrddiad nesaf na yw'r un sy'n bwysig i Llanymddyfri. Maen nhw'n aros yn gryf. A nath Taylor Davies yn dda yn y diwedd i sgori'r cais. Ie, dangos y Llanymddyfri, maen nhw'n gyda gymaint o bwyll yn ei ymosod. Maen nhw'n aros am yr amser cywir i fynd amdani a Taylor Davies. Mae'n gwybod union lle mae'r llinell gais na. A Llanymddyfri gyda ei hail gais o'r gêm. A Jack Maynard yn mynd am ei ail drosiad. Y cyntaf chydig yn fyr. A hon o tua'r un ongl a'r un pellter. Ond diolch yn neud yr un camgymeriad dwywaith. Llanymddyfri 12, Pontypool 3. A Taylor Davies yn agor gyda cais ar ddiwrnod cyntaf Super Rugby Cymru. A mor hawdd yna i Taylor Davies. Mae wrth i fod. Pwla sy'n cael y bel nôl yn fyw drwy droed. Meek ac yn syth Llanymddyfri'n edrych i chwarae hi. Tackle enfawr arall gan y tîm cartref. Yn taflu cyrff mewn i bob un tackle. Worrell i Davies.
wrth Use i'r it. capten. Lee Rees, bwyllo. Mae'n rhoi ti'n uchel ffwrdd o'r droed chwith hudolus nes sydd ganddo fo. Morgan Allen yn dangos y pŵer sydd ganddo fo. Ond Stu Worrell yn llygadu y bêl. A lawr y cae, mae'n mynd tuag at Rees a Hughes yn cynorthwyo. Ond mae Rees yn mynd am y gic isel. Sy'n mae hon am adlamu i Meek. A Meek yn rhoi di allan ar ei phen ac yn gwneud y mwyaf i roed Llanymddyfri mor bell i lawr y cae a sy'n bosib, ond dwi'n teimlo fel bod yna dal chydig o ddryswch yma ym Mharc Pontypool ar ôl cerdyn melyn Sam Scarff. Dyma ni'n cael ceipolwg arall ar be nath ddigwydd. Mae'n edrych fel na Jordan Evans a Sam Scarff sy'n mynd ben, ond anodd gweld yn union be nath ddigwydd yma ne. No compete. Beth ti'n fel, Steff? Lee Rees yn bylchu. Mae wedi mynd mlaen, diolch byth. A Llanymddyfri yn dangos yn syth pa mor sydyn maen nhw'n gallu mynd o. Un tafliad i bron iawn yn sgorio cais arall. A dyma y cyfle yna unwaith eto. Y bêl allan. Rees i Warren. Yn torri drwy'r bwlch yma honen. Amlwg ymlaen gan Aaron Warren. Ond unwaith eto, Llanymddyfri yn sydyn, yn torri mewn i'r ymosod net. Na beth maen nhw'n gallu gwneud o dim byd. Just chwaraewyr gyda nhw fel Aaron Warren sy'n gallu bylchu yng nghanol y cael ei ddwylo'n rhydd. A ni'n gwybod mae Lee Rees wastad ar y tyfiwn. Mae Pontypool yn gorfod wneud newid achos mae bach o'r Sam Scarff oddi ar y ca. Iowan Duggan fi'n credu sy'n dod bant ar ysgellwr. Duggan sy'n dod i ffwrdd o'r cae i wneud lle i Darren Hughes. Sydd yn y ffai ar gyfer y sgrym hon. Ond digon o rygbi dal i ddod wythnos nesa, nos Iau nesa. Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd am 5 o'r gloch. Nos Iau. A wedyn Caerdydd yn erbyn Glyn Ebwy ar ôl y gêm honno y ddau o Barc yr Arfe. A nos Fawrth am 10 o'r gloch. Mi fydd uchaf bwyntiau rownd 1 o Super Rugby Cymru. Flanagan ar bêl allan i'r cefnwr. Jordan Thomas. Mae Pontypool yn ceisio cadw dwysedd y gêm yn uchel a cyflymder y bêl yn slick. Flanagan. Mae'r chwarae Pontypool yn edrych yn dyn iawn, sem llawer o chwaraewyr yn llydan. Mae'r bêl yn uchel, Hughes o Danley yn aros am y tacl gan Matthew Powell. A Rees yn mynd yn sydyn. Phillips sy'n ochr gamu i ffwrdd o'r Ystlys. Mae'r cefnogwyr cartref yn dechrau dangos i'r rwystredigaeth yma'n hyn tu ôl i ni. Mae Scott Matthews yn taflu i holl bwysau i fewn i ardal y dacl wrth i Rees bwyllo i roed i'n uchel. Mae hon wedi mynd gwta 10 metr o mwyn adlamu. Mae gic gost i Pontypool ac wrth feddwl bod nhw lawr i 14 chwaraewr. Tybed os awn nhw am y pys yma'n hyn. Steff, beth sy'n ti'n neud? Fi'n credu bydden ni'n mynd am y 3 pwynt os mae Kieran Meek yn hapus i wneud e. Ond hefyd, os maen nhw yn mynd i'r gornel, mae Scarmes, mae pac gyda nhw. Ni'n gweld pŵer a cryfder y pac dros y 5 munud diwetha yna. Mae'n codi hyder y dorf. A'r gic am Meek yn gywrain. Lle rhain dweud yn berffaith ar y linell 5 metr, felly cyfle euraidd i Pontypool a wel, ei cyfle cynta a deud y gwir yn nwy ar hugen Llanymddyfri. Ond y job cynta ydy taflu'r bêl hon yn gywir i fewn i'r llinell. Mae syth ymlaen.
sgarmes symudol sy'n paratoi i fynd i Pontypool yma. Llanymddyfri wedi gwneud yn arbennig i ddinistrio ymdrech Pontypool i fynd ymlaen. Nhw'n gwneud y bêl yn hynod o galed i'w dynnu allan. Matthews wedi daclo gan Evans a Davies. Williams gyda'r bêl allan i'r eilydd. A mae'r bêl wedi tasgu ymlaen, ond mae'n gigos barach i Pontypool. Ai unol. Mae hon chydig bach agosach i ganol y cae, ond dwi'n siŵr i'r gornel fewn nhw eto. Mae'n gyfnod arbennig i Pontypool. Ni'n gweld grym a pŵer y pac. Maen nhw'n rheoli ardal y dacl hefyd. A'r peth yw, maen nhw'n cadw gorfodi cicau cosp o Llanymddyfri. Fi'n siŵr bydd e ddim yn hir nes bod y dyfarnwr yn edrych at garden felen. Felly, y tap gan Pontypool eisiau mynd ar bêl yn sydyn, a cadw hi yn dyn. Flanagan yn cynorthwyo'r chwarae, yn cyfarwydd o'r tîm, ond Allen yn cael ei hyrddio nôl gan Evans. Allan mae hi'n dod unwaith eto i Darren Hughes. Dyma hi'n dod mic yn ochr gamin, curo un amddiffynwr, ond yna yn cael ei dynnu'r tir. Unwaith eto, Llanymddyfri yn gosod yr amddiffyn, y ddau glo yn gweithio gyda'i gilydd, Long ag Evans. Matthews dadlwytho nôl tu mewn, a mae Pontypool yn gweld chydig o wagle. Meek un ffordd arall, eisio mynd drwy'r dacl gan Lee Rees. Flanagan yn gwneud chydig o gawlach o honne, a Rees sy'n amsugno Scott Matthews, bach o mismatch, ond yn tynnu cyn gapten Pontypool i'r tir. Allen eto, cymal ar ôl cymal i Pontypool, o metr ar ôl metr mae Llanymddyfri yn ei gwthio nhw'n ôl. Mae'n anaf, mae'n edrych fel anaf cas ar yr ochr agos yma, un ochr ewyr Llanymddyfri. A dyna pam mae'r dyfarnwr wedi tynnu y gêm yn stond yma hyn. Mae'n edrych fel bod Sam Scarf a Johan Duggan yn dod nôl mlaen i'r cae ar ôl yr hoi fach yma yn y gêm, ond Llanymddyfri gwneud ddau wthio nhw'n ôl. Dwi'n clywed na Stuart Worrell sydd ar y llawr ar hyn o bryd, felly gobeithio'r gorau i Worrell. Dio ddim yn edrych yn arbennig ar hyn o bryd wrth i ni gymryd hoi yn y gêm, ond Llanymddyfri wneud yn ddau wthio Pontypool yn ôl gyda bob cymal. Do, fe Llanymddyfri bach braidd yn siomedig bod y dyfarnwr wedi stopio'r gêm, achos wnaethon nhw amddiffyn yn arbennig o dda, yn gorfforol, yn gwthio nôl fesul 2. Ond ni yn gobeithio mae Stu Worrell yn iawn, mae'n chwaraewr special iawn i Llanymddyfri. Ni'n gwybod bod e'n fachan cryf a tuff, o gobeithio bod e'n oce fan hyn wrth i'r tîm meddygol edrych ar ei ole. Ond mae wedi bod hanner arbennig o rygbi, 33 munud, ni wedi gweld cystadlu. Do, digon o cystadlu yma, ond digon o chwaraeon dal i ddod ar S4C sgorio. Y dre newydd yn erbyn Met Caerdydd, hanner awr wedi 7, yna Wrexham yn erbyn Caerdydd, dydd Sul am 5 o'r gloch. Yna chydig o rali o uchafbwyntiau, rali Ceredigion nos Lyn, hanner awr wedi 9, ac wrth gwrs uchafbwyntiau'r penwythnos gan sgorio nos Lyn am 10 o'r gloch. Ac unwaith eto, am ddigon o rygbi wythnos nesa, Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd, nos Iau am 5 o'r gloch. Ac yn dilyn hwnna, Caerdydd yn erbyn Glynebwy o Barcer Arfe am chwarter wedi 7. Ac wrth gwrs, uchafbwyntiau, Super Rugby Cymru rownd 1, nos Fawrth am 10 o'r gloch. Ie, ni'n gweld y stretcher ymlaen ar gyfer Stuart Worrell. I ddim yn edrych gret ar hyn o bryd, ond gobeithio y gorau i Worrell. So as we take this break in, ladies and gentlemen, don't forget that on Friday, the 4th of October, at 7:30 p.m,
at the museum in Pontypool if you want to go along to see all the Pontypool memorabilia from over the years. Pool of Pride, it will be on one show on Friday the 4th of October at Pontypool Museum. It's a free entry and it's available to anybody to go along to have a little look. I got 35 gone, Rob. You got similar? Ie, cyfnod mawr I Pontypool yn ymosod dim ond 14 o chwaraewyr ar y cae. Llanymddyfri yn amlwg gyda pob un aelod ar y cae. Mae'n edrych fel bod Nathan Hart am ddod mlaen i'r cae yn lle Stuart Worrell sy'n mynd I fynd ffwrdd o'r cae yn gynnar yn yr ornest hon. Ond dyma'r ceisiau unwaith eto. A Llanymddyfri gyda'r gwaith slick o'r dwylo. Hughes allan i'r asgell. Ac Phillips yn y gornel. Defnyddio pob un gronyn yn ei fraich I groesi'r llinell gais. Yr ailyn, wel, Taylor Davies. Yr un stori. A blwyddyn dwytha yn yr uwch gyngrair i'r bachwr o fri. Yn croesi am ei gais cyntaf o'r tymor. A Llanymddyfri sydd wrth I bod 9 pwynt ar y blaen ar hyn o bryd. Ond mae Pontypool 'di dangos digon o... Wel, maen nhw 'di bod yn addawol, Steff. Allen ni ddim cyfri nhw allan o'r gêm unwaith eto maen nhw 9 pwynt tu ôl I. Maen nhw dal yn y 2 ar 20. Nawn nhw yn edrych yn beryglus yma. Maen nhw'n mynd I gael cyfle arall I mosod yma hyn. Ydy, maen nhw. A ni'n gweld yn amlwg beth yw cryfder nhw mor belled. Cryfder y pac. Cryfder y gêm cicio ac amddiffyn. Scott Matthews wedi bod yn amlwg. Jordan Thomas hefyd y cefnor wedi bod yn gorfforol yn y gêm. A oedd Tom Hancock yn sôn yn yr hanner gynta jyst am yr awydd sydd gyda fe I nhw trial symud y bel tym bach mwy. A fi'n siŵr mae hwnna'n agwedd o'r gêm sy'n mynd I datblygu gyda nhw trwy'r tymor. Ond hefyd rhaid nhw gofio beth yw DNA nhw a beth sy'n neud nhw mor effeithiol a hwnna yw grym y pac. A maen nhw wedi dangos hwnna bod yn y 5 munud diwetha, wel 10 munud diwetha heb Sam Scarf y bachwr. Ie, digon o brofiad yn y pac hefyd I Pontypool a wedi arwyddo Morgan Allen eleni. Maen nhw'n mynd o nerth I nerth a maen nhw'n sicr yn mynd I fod yn dîm I gadw llygad ar eleni gyda'r profiad pan ti'n edrych ar Scott Matthews, Mike Herbert y captain rwan a Morgan Allen a wedyn yr egni gan y bobl ifanc fel Sam Scarf. Maen nhw'n mynd I greu problemau dim e. Ydyn maen nhw, a hefyd rhaid ni gofio mae dreigen ni'n chwarae nos y fori, mae sawl chwaraewr ifanc yn rhan o'r garfan pre-season, yn credu mae 30-32 felly yn mynd i'r gêm. A mae lot o'r boys na yn boys felly sy'n mynd I fod yn chwarae ar y lefel yma I Pontypool. Ni'n edrych ar chwaraewr fel Hugh Anderson, Dylan Keller Griffiths, mae sawl chwaraewr Morgan Lloyd sy'n mynd I fod yn rhan o'r tîm Pontypool. A chyn adro'r chwaraewr na i'r grŵp hyn, maen nhw'n mynd I fod yn dîm cryf eleni. A na beth ni'n gobeithio mae'r Super Rugby Cymru mynd I fod ni wedi gweld dros y blynydde. Mae chwaraewr ifanc wedi bod felly traflen reserve lot i'r rhanbarthau neu ar y fainc a dim dod mlaen y chwarae. I ni gallu datblygu chwaraewyr ifanc, mae rhaid bod nhw'n chwarae'n gyson ar lefel dda a dyna beth yw'r bwriad am hwn. Jyst yn gobeithio gall y rhanbarthau a'r clybau cael y perthynas cryf na I gadael boys I chwarae. Ie, yn sicr digon o rygbi i'r chwaraewyr ifanc. Mae'n bwysig bod yna rygbi cyson ar gael i'r chwaraewyr ifanc ma'n ar hyd a lled Cymru. A mae Super Rugby Cymru yn blatfform I roed y cyfle yma i'r chwaraewyr ifanc yma. A mae'n ddigon o rygbi ar y penwythnos yn Super Rugby Cymru. Casnewydd Pen y Bont, Cwins Caerfyrddin, Abertawe, Glynebwy, Aberafan a Rygbi Gogledd Cymru Caerdydd. Pa un o hyn sy'n sefyll allan I ti, Steff, achos da ni wedi sôn am Casnewydd o'r blaen, maen nhw'n dîm cyffroes a maen nhw'n dîm sy'n llawn chwaraewyr dawnus, maen nhw'n sicr yn mynd I fod yn agos i'r top eto eleni. Maen nhw, mae'r ffordd maen nhw wedi cystadlu dros y blynydde diwetha wedi bod yn wych. Maen nhw wedi ennill 4 mas o 4 gemau gyn dymor. Mae'n ddiddorol iawn I weld sydd maen nhw'n mynd I chwarae eleni. Felly heb dylanwad Matt O'Brien gymaint so fe'n mynd I fod ar gael I chwarae yn amlwg mae'n hyfforddi gyda'r dreigiau. Mae'n mynd I fod yn ddiddorol sydd maen nhw'n datblygu ond mae'n mynd I fod yn anodd I gweld nhw ddim yn cystadlu ar frig y dabl. Ond mae lot o
Lot o sôn am beth i pen y bont tymor un hefyd, lot o chwaraewyr ifanc a mae tîm hyfforddi newydd, fresh cryf gyda nhw, felly fi'n siŵr mae'r gêm na fori mynd i fod yn real gwersi i weld ble mae'r ddau dîm na. Ie, yn amlwg 10 tîm sydd yn y gyngrau'r eleni ac yn edrych tuag at gwylod y graffig yma. Rygbi Gogledd Cymru a Caerdydd. A Rygbi Gogledd Cymru yn amlwg yn gobeithio gwthio ymlaen o ar ôl llynedd nath nhw ennill gêm derbyn Caerdydd, ond ambell dymor nôl Rygbi Gogledd Cymru'n gwthio tuag at frig yr uwch gyngrair. Dwi'n siŵr fy nhw'n gobeithio bod yn gwthio tuag at y top unwaith eto ar ôl ambell dymor chydig salach i'w safon nhw. Ie, wrth gwrs ni, a chybod, maen nhw'n cadw datblygu chwaraewyr, cadw datblygu y set-up na hefyd, ond y nodau nhw fi'n siŵr yw i cael cysondeb yn eu perfformiadau yn erbyn y tîm oedd mwy o cryf yn y gyngrair. Ni'n gwybod pa mor gryf maen nhw'n chwarae gytre Rygbi Gogledd Cymru, ond oedden nhw'n gallu bod yn gyson ar yr hewl hefyd. Mae hwnna'n yn challenge iddyn nhw. Ie, Stuart Worrell sydd yn derbyn triniaeth gan y tîm meddygol. Da ni'n gobeithio y bydd popeth yn iawn i Worrell wrth i ni weld y tîm meddygol yn paratoi i gario Stuart Worrell i ffwrdd o'r cae. Ac wrth i ni aros i weld Worrell yn cael ei godi, yn cael ei gludo i ffwrdd o'r tap o'r cae. A'r dorf yn dangos i gwerthfawrogiad i Stu Worrell. Da ni'n gobeithio'r gorau. Un o chwaraewyr mwyaf dylanwadol Llanymddyfri wedi bod yn allweddol bob tymor iddyn nhw. Gobeithio'r gorau i Worrell. Y dyfarnwr yng nghanol y cae ar ôl Nathan Hart ddod ymlaen i'r cae i Llanymddyfri. Mae Sam Scarf yn ôl yn y pack hefyd, felly diwedd cyfnod y Cerdyn Melyn i Pontypool. Ydyn ni'n barod i fynd unwaith eto. Bydd angen i'r ddau dîm fod nôl ar biger draen i fynd ar flaen eu traed ar ôl yr hoi. Mae hon yn gyfle i Pontypool. Y sgrym just tu mewn i ddwy ar hugen Llanymddyfri. Ar olwyr yn awchu i gael y bêl yn ei dwylo. Matthews i Flanagan. Flanagan ar bêl allan o'r cefn i Meek. Meek yn cadw'r dwylo'n rhydd. Yn ceisio dadlwytho. Mae Hart dros y bêl. Mae newydd ymlaen i'r cae. A'n union fel mae Llanymddyfri'n dymuno. Nathan Hart sy'n dwyn y bêl ac yn rhyddhau'r pwysau yna ac am ffordd i ddod ymlaen i'r cae yn gwneud gymaint o wahaniaeth yn syth. A'n dangos dyfnder carfan Llanymddyfri. Nathan Hart yn chwaraewyr profiadol arbennig ar y lefel yma. Aaron Warren y dacl gynta. Ni jyst yn gweld y diffyg falle cyfarthrebu rhwng tîm Pontypool. Neb yn agos i adael y dacl i glyrio. A fel pob blaen esgellwr da, mae Nathan Hart yn gryf ac yn gyflym dros y bêl. A fydd Llanymddyfri'n bles iawn i ddod mas o'r sefyllfa yna heb ildio dim pwyntiau. Dafliad chydig yn llac gan Llanymddyfri. Mae'r fraich allan gan y dyfarnwr. Felly mantais i'r porthmyn yw hi. Tu mewn i hanner ei hun. Hughes gyda'r gic dros y top i Meek. A Meek yn ochr gamu un ffordd yn darganfod chydig o le i roi'r gic lawr y cae. Ond Hughes yn cipio'r bêl i dywyllwch Pontypool tuag at Duggan sy'n newydd o nôl mlaen i'r cae ar ôl Cerdyn Melyn. Sam Scarf. Matthews gyda chydig o wagle, bêl dros y top tua'r asgell i Pat Lewis sy'n rhoi i Iwan Hughes. Mae wedi cael ei gadw'n fyw gan y cefnwr
Jordan Thomas. A mae Pontypool mewn sefyllfa arbennig yma i geisio croesi'r llinell gais cyn yr hanner. Pwyll sydd angen fan hyn i Pontypool wrth i nhw fynd drwy'r dwylo a drwy'r boes mawr. Mae wedi mynd ymlaen o law Hart. Meek yn gweld y gwagle, gic Llettraws tuag ati Iwan Duggan. Duggan yn ochr gamu un, yn cael ei dynnu'r tir, ond yn dadlwytho. Tackle fawr gan Aaron Warren. Llan ymddyfru yn gwneud yn arbennig yn ei amddiffyn ar rhywsut. Maen nhw wedi dwyn y bêl ar rhywsut. Dydy Pontypool heb sgorio. Mae'n amddiffyn arbennig gan Llan ymddyfru. Sa'n quite yn siŵr fel mae Pontypool heb sgori. Ond mae'n dangos, mae tîmoedd jyst yn ffindo ffordd o aros yn gemau ac amddiffyn am hwnna'n enghraifft. Gwych gan Llan ymddyfru. Mae'r bêl lawr y cae. A tafliad yw hi i Pontypool, ond cipolwg arall ar yr ymosodiad yna gan Pontypool. A'r pwysau'n dod gan Thomas a Matthew Powell. A Powell oedd yn casglu'r bêl ar ôl gwaith arbennig Jordan Thomas ar y llawr. A Taylor Davis yn dwyn y bêl, yn rhoi i ben yn lle mae'n brifo. Ond mi ddaw Pontypool yn ôl. Allen, y bas yn llac tu ôl i'r targed. Ond Pat Lewis yn casglu mewn i ardal y dacl. Flanagan i Meek. Meek ar dwylo'n hyfryd gan Pontypool i'r asgell. A'r gic bwt drwy'r canol. Mae Johan Hughes, wel, mae wedi wneud gwaith da iawn yn y cefn. Fe ddaw i nôl gan Kieran Meek. Mae honne nôl tu mewn i Jack Maynard. Lawr y cae, mae'n mynd. Adlamu unwaith dwywaith cyn i Powell benderfynu i chasglu hi. Yma Meek yn penderfynu rhoi di allan ar ei phen. A dyna ddiwedd yr hanner yma ymharg Pontypool. Hanner cyntaf Super Rugby Cymru. A mae wedi bod yn hanner llawn digwyddiadau. Ond Llan ymddyfru sydd ar y blaen. Cais cynta Super Rugby Cymru yn dod gan Ilan Phillips ac yna Taylor Davis yn ychwanegu un arall ar ôl tymor mor llwyddiannus llynedd. Yn sgorio un arall flwyddyn yma. Ond y sgôr ar yr egwyl, Pontypool 3, Llan ymddyfru 12. Wel, bydden nhw'n gofyn y cwestiwn yma am blynyddoedd i ddod. Pwy sgoriodd y cais cyntaf yn Super Rugby Cymru? Yr ateb Ilan Phillips, wrth gwrs. A Llan ymddyfru y pencampwr presennol yn dangos ei bygythiadau yn gynnar iawn yn y gêm. A Nathan Brew, Steph Hughes yn ail ymuno fi. Nathan, ath y hanner cyntaf yna fel y disgwyl? I ddechrau bant, falle, daeth Llan ymddyfru mewn i'r gêm yr un ffordd yna nhw gorffen y tymor diwetha yn dyfa, llawn angerdd i ware a awch i ware gêm eang yma, yn ceisio taflu'r bêl o gwmpas yn syth, a fel wedyn ni o'r cais cynta yna, oedd yna yn rhywbeth o'n ni'n arfer disgwyl oedd i tîm fel Llan ymddyfru. 9 pwynt o fantes ar yr egwyl, ond mae Pwla wedi rhoi nhw dan bwysau ar y degau. Mae nhw, a chymod, beth sydd wedi sefyll mas i fi, yw mae gêm cico Pontypool wedi bod yn dda iawn, maen nhw wedi cico'n hir, a gorfodi Llan ymddyfru wella i gorchware, a maen nhw wedi bod mor gystadleuol yn ardal y dacl. Fi'n siŵr bod nhw'n siomedig bod nhw heb sgori, jyst cyn hanner amser gyda nhw cyfleuon lawr yn 2 Llan ymddyfru, ond na, mae wedi bod yn hanner arbennig o dda. Fi'n edrych ymlaen i weld fel mae'r ail hanner mynd i ddatblygu a os bydd newidiadau yn y tactegau. Ewn ni nôl i weld y cais cyntaf, Ilan Phillips. Fel wedys i, weithio maen nhw'n gorchwarae, ond maen nhw'n hoffi chwarae, a maen nhw'n gallu cynhyrchu pêl cyflym pan bo angen. Yn sicr, a ni'n sôn amdano hon trwy gydol y gêm, jyst y ffaith mae pob un o'r chwaraewyr yn gwybod ei jobyn. Mae'r strwythur yn llawn bwriad, a mae'r pods dyn nhw, a mae'r allu wedyn i falle roi'r pêl mas o'r pods, a ni'n gael fan hyn, a wedyn yn rhyddhau, gredd cynta yw
ceisio rhyddhau yr asgellwyr pob tro. A mae hwnna'n cais anhygoel. Mae hwn jyst yn dangos y lefel o hyder, ond hefyd falle y lefel o allu sydd gyda'r blaenwyr i cyfuno gyda'r olwyr, a just newid y gêm lan i siwtio beth sy'n o flaen nhw. Ie, ti'n iawn. Maen nhw yn dîm ni'n gweld fyna. Maen nhw'n abod i gilydd yn dda iawn. A mae'r hyder yna wedi dangos o'r munud cyntaf. Ydy ma fe, a fel dechreuon nhw'r gêm yn codi ble benno nhw tymor diwetha. Beth sefyll mas i fi yn yr agwedd na o chwarae. Wrth gwrs yma trafod ar cydbwysedd rhwng yr olwyr a'r blaenwyr, ond hefyd gwaith yn adel y dacl. Mae cyflymder pel nhw mor dda, mor gyflym, sy'n achosi Pontypool i bod yn dyn, a na pam mae gwagle yn y Sianeli Llydan. Wnaethon ni sôn am Sam Scarf cyn y gêm, bod e'n llawn awch, llawn awydd, falle weithiau mae'n rhoi gormod. Fe nes di o'r Cerdyn Felen? I bod yn onest, hollol onest, so'n gweld dim byd mas hon, ond fe'n ceisio sefyll lan, oedd y chwaraewr o dan Sam Scarf, a so'n gweld unrhyw cic na dim byd, so so'n actually yn gwybod beth yw'r problem fyna. So bydd, siŵr o fod, bydd Pontypool ddim yn hapus gyda penderfyniad ni, a wedyn wrth gwrs ni gath nhw'r cyfle yma, a wedyn fel mae Taylor Davies yn gwneud pob tro yn reoli'r ysgarmes symudol ac yn sgori cais seiddiannol. Ie, cysadleuaeth newydd, Steph, ond yr un hen chwaraewyr sy'n croesi. Ie, a o'n i'n sôn yn y sylwebu, ni'n edrych ar allan ymddyfru fel y tîm sy'n chwarae yn agored, sy'n well gor-chwarae, ond hefyd ni'n edrych ar y gallu sy'n gyda nhw ar y sgarmes symudol. Maen nhw'n arbennig o dda, mae'r olwyr yn dod i helpu, a mae Taylor Davies yn wych ar gefn y sgarmes na. Ie, wel mae digon i drafod yn y gêm gyntaf hyn, ond dyma beth sydd i ddod dros y pythefnos nesaf yn Super Rugby Cymru. Mae 2 gêm gyda ni ar eich cyferchu wythnos nesaf. Gêm y colegau am y tro cyntaf, Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd, 2 dîm sy'n draddodiadol gryf yn y gystadleuaeth na. Cyn bod ni nôl ym Mharc yr Arfer wythnos ganlynol, tra bod Caerdydd yn croesawu Glynebwy. A dros y penwythnos mae Pêl-drod sy'n mynnu'r sylw, y Drenewydd yn erbyn Met Caerdydd, y gêm yna ar y we nos fori. Wrexham wedyn yn croesawu Caerdydd, a hynny dydd Sul ym Mhrif Adran Genero, cystadleuaeth y menywod wrth gwrs. Os mae ralio sy'n yn eich dyddannu, mae y rali Ceredigion ar Ysbrydau nos Lun, a wedyn sgorio nôl nos Lun i chyfbwyntio'r penwythnos. A mae'n addes iawn tra bod ni'n sôn am y genhedlaeth nesaf mewn cystadleuaeth newydd, bod ni'n cael cwmni prif hyfforddwr tîm Dan Ugain Cymru, Richard Whiffen. Thank you for joining us. It's been a long time coming, this competition. It's been a long journey to get here. As the head coach of the under-20s, is this what you wanted to see? Does this serve you well? 100%. You look tonight, we've got 4 guys, 20s eligible that will get on the field. Another couple that have just come through the 20s. That again, this competition should serve well for those 20 to 23-year-olds. It will be a younger demographic, so hence why you see myself and the coaches out on a Thursday and a Saturday to watch these games and watch these youngsters. And how essential is it that you get? I guess cooperation is the word. You speak into the region just as much as you speak into the clubs? Yeah, 100%. And everyone's on board, and I think everyone understands it's going to be a younger league. There's lots of young 20-year-olds that will be out playing week in, week out, building their development, and so it gives us an opportunity to go and select and build depth, and the boys are playing at the appropriate level. I'll bring the boys in, and Steph, someone who's coached himself at an age grade level. Yeah, just obviously you spoke about how important it is for you to watch the boys at this level. I'm just interested to know how much time are you able to spend with the players that are playing here, or is that just specifically when you're in camp with them? No, so we want this to be an annual development role, and so I've been out to the regions and we'll get my hands on with the players, working individual skill sets with them, and the same with the new forwards role that will come on board in the next week or so. So it's important that we give these younger players this 2-3 year development window where aligned with the regions and the clubs, we get our hands on them as much as possible. And when you look at some of the brightest names, that travelled with you in the summer, that have taken that step up,
having played at this level or in the Premiership over the last few years, the likes of Morgan Morse, Max Page, Ryan Woodman, when you look at those players now, you're confident they're getting the rugby they need? Yeah, 100%. You know, there's sort of 10, 11 players that come out the top of the 20s last year. And, you know, speaking to the regions, they're all very close to getting URC game time early in the season. I'm really excited to see Max Page go. I think he's got a good opportunity down at the Scarlets and someone that, we're keeping a good eye on. And how do you reflect on the tour to South Africa? You pushed New Zealand, one of your better results against France in recent times. I've got two heads on it. From a development point of view, really good, because like we just said, there's boys coming out at the top of the 20s that are ready to play regional rugby. That's really what the 20s is for. From a coaching point of view, disappointed we didn't get the wins that I think, we played some good rugby out there, but, you know, to come away with, like you say, against New Zealand, Australia within 7, close against France, but those are games that we've got to learn how to win, and that's will be a big focus this year. And you've got one eye across the bridge, the likes of Louis Hennessy, Bryn Bradley playing over there. You're hoping that this league, and I guess, you know, the structure, the setup with the regions will bring more players back? Yeah, look, 100%. You know, those guys understand that at the moment, if you're a young Welsh player, you're going to get opportunity, be either in this league or with the regions. So, you know, we've got great links with the Exiles, and we're in constant feedback with them, and making sure that those guys are getting the same love and attention as if they were back home. And good for the coaches too. Yeah, right? It provides opportunities. Dan Fish we're seeing. Yeah, it's a breeding ground, isn't it? It's an opportunity for guys to put their hand up, like say, be on the field or off the field. Richard, thank you very much. Thank you for your time. Lovely, I'll take that mic and hopefully see you again throughout the season. Right, dyma beth sydd i ddod dros y penwythnos. Cofiwch bydd eich bwyntiau nos Fawrth, ond 4 gêm arall. Casnewydd gyrhaeddodd y rownd derfynol Llynedd yn herio Pen y Bont. Quins Caerfyrddin yn croesawu Abertawe. Glynebwy yn chwarae Aberafan, a wedyn Rygbi Gogledd Cymru a Caerdydd. Mae hyfforddwyr newydd gyda nhw, wrth gwrs, fyddan nhw yn herio'i gilydd ar fai colwy. Felly, lot i ddod dros y penwythnos. Pwy yw'r tîm dylsyn ni cadw llygad yna? Mae 2 o'r ffefrynnau chwarae hyn, ond ni'n gweld fyna? Ie, ni'n gweld Casnewydd. Hwn y tymor diwetha, gêm gynta tymor diwetha. Fi jyst yn teimlo, maen nhw di ennill 4 mas o 4 yn y gemau cyn dymor. Fi jyst yn credu maen nhw'n mynd i fod yn dîm cryf iawn eleni, a sa'n gweld nhw'n mynd i fod yn bell o brig y dabl. A o ran chwaraewyr, unrhyw unigolion yn mynd ar y sylw di? Ie, mae rai sôn amdano Tom Bowen, wrth gwrs. Mae Gareth Bowen cyn maswr y Scarlet. Mae Tom yn llawer fwy cyflym nag oedd Gareth, a mae fe'n warfer ysgellwn neu cefnwr, a mae fe jyst yn boi hyfryd iawn. Mae fe'n rhoi yn llwyr mewn pob agwedd. Mae fe'n ymarfer yn galed, a fel wedys i, mae fe'n cyflym, mae fe'n eitha pwerus efydd, a mae'n gallu chwistrellu cyflymder mewn i pob symudiad, a mae fe'n eitha celfydd efydd, yn gallu ware fel cefnwr neu asgellwr. Ni wedi rhoi lot o sylwyr boes ifanc Tom Bowen, o'n i'n clywed Richard Fanna'n sôn am Max Page, ond yr un mor bwysig, fel wedodd Eiros, bod nhw'n dod trwyddo gyda profiad. A ni'n gweld na mas ar y cae boes fel Allen, Scott Matthews, o dy brofiad di Nathan yn dod trwyddo, pa mor hanfodol oedd chwaraewyr gyda ti i lynu yn os oedd angen? Oedd yn enfawr. Jyst i cael model ei rôl mwy na dim byd, i edrych lan, i gweld fel maen nhw'n neud yn ymarfer, pan maen nhw'n anrhoi, neu maen nhw'n cymryd penderfyniadau. Mae cyfrifoldeb enfawr gyda'r chwaraewyr profiadol a chwaraewyr hynna falle, ar y ffordd mae'r boes ifanc yn mynd i ddatblygu. A mae hon yn llwyfan anhygoel i roi cyfle i'r chwaraewyr sydd gyda'r ddawn, sydd ni'n gwybod nhw gyda, i ddatblygu ac i cael gwersi wrth i'r... Rhaid i'r ail hanner y fi'n cychwyn, ond cyn ni mae Steph Hughes yn cael cwmni. Fi'n cael cwmni prif y fforddwr Llanw Dyfri, Eiros Evans. Eiros, dy argraffiadau di ar y hanner gynta? Ar y dylai tacl ddim yn digon dda, dyn ni bil rhi araf, ddim gallu wario gêm naturiol ni, so gobeithio bod yna'n gwella ar hanner. Just Stuart Warwell, siw ma fe ydyn oce? Fi'n credu mynd oce, so dim mor wael o'n i'n disgwyl, so gobeithio mynd iawn. Pob lwc i ti am yr ail hanner, diolch. Gobeithio bod yn iawn, and amser nawr I fynd nôl ac yn tîmau sylwebu. English language commentary will come
from Nathan Brew and Phil Steele. Yn y Gymraeg, Steph Hughes sy'n cadw cwmni i Griff McKee. Ie, fel sonwyd, gobeithio'r gorau i Stuart Orwell a fel nath Euros Evans sôn. Mae'n edrych yn well na oedd ni'n disgwyl, felly braf clywed hynny gan brif hyfforddwr Llanymddyfri Euros Evans. Sgôr ar yr hanner, Llanymddyfri 12, ond y tîm cartre Pontypool 3, a pencampwyr yr uwch gyngrair llynedd, sy'n arwain y ffordd yn Super Rugby Cymru eleni. Meek yn paratoi i gipio hon fyny i dywyllwch yn os yma ym Mharc Pontypool am yr ail hanner, a syth mewn i freichiau Taylor Davies yn cyfarfod fel i wrthwynebwr uniongyrchol Sam Scarf. Lly'r Green a'r bas fflat i Long. Hughes yn aros am y bêl. Warren a'r bas yn fer mewn i Rhodri Jones. Cyfuniad yn y canol. Jones a Warren dangos profiad y ddau chwaraewr. Pontypool yn dwyn y bêl. A Jones yn dwyn i nôl, ond mae wedi mynd ymlaen o freichiau. Rhodri Jones, dyfarn nhw'n hapus gyda'r chwarae. Matt Flanagan, mae'r bêl allan i Cochrane. Kelvin Davies yn ardal y dacl yn rhoi'r platfform i'r mewnwr. Meek. A'r bêl i Mahoney a'r bêl yn lanio yn wylo Jordan Thomas, y gic yn hyfryd tuag at yr asgellwr. Ac mae'n ddechrau perffaith i'r hanner a Matthew Powell, yr asgellwr, yn croesi Pontypool. Just dros munud o'r ail hanner, a mae Pontypool syth nôl yn y gêm. Pontypool 8, Llanymddyfri 12. Wel, mae ddechreuad perffaith i Pontypool yn yr ail hanner. Bach o lwc gyda y bêl yn adlan mi, ond Matthew Powell yn neud job arbennig i sgori'r cais yn y diwedd. Oedd eitha lot gyda fe i neud i reoli'r bêl ar y llawr. Ond bydd Tom Hancock a'i dyn, just gwyliwch. Mae digon o lled yn ymosod Pontypool. Mae'n penderfyniad da, maen nhw'n cael bach o lwc gyda hwn, ond penderfyniad Jordan Thomas yw i dod i'r gic i'r gornel. Mae'n chwarae teg i Joel Mahoney. A'r gic gyntaf gan Mahoney, ac yna Jordan Thomas yn gweld y gwagled tu ôl i linell amddiffynol Llanymddyfri, a'r gwaith da gan Matthew Powell i reoli'r bêl. Cais cyntaf Pontypool o'r tymor, a mae Powell wrth ei fodd, a mae'r gic honna yn hyfryd o'r ystlys bella gan Kieran Meek. Pontypool 10, Llanymddyfri 12. Mae'r ail hanner yma yn mynd i fod yn ddiddorol rwan. Hughes yn paratoi. Yn rhoi di'n raw. Arbennig yn yr awyr gan Aaron Warren yn dwyn y bêl o grafange Morgan Allen. A dyma hi'n dod, Taylor Davies yn dadlwytho i Hughes. Yn ytrach Evans oedd ar y bêl, ond dyma ni rwan gyda Adam Warren yn curo un chwaraewr angen 2 neu 3 dynnu'r llawr. Rhys ar bêl yn sydyn. Jones yn gweld y bwlch. Cynwaith eto yn bwyta metre. Canolwr Llanymddyfri. Rhys ar bêl allan i Hughes. Hughes ar bas fer. A Llanymddyfri yn nwy ar hugen. Pontypool yn syth ar ôl. Scott Matthews yn dwyn y bêl yn ceisio mynd am y gic. Dim yn mynd yn rhy bell, ond mae'n rhai chydig o bwysodd ar Pontypool. Mae'r gŵr yma mor pwysig i Pontypool yn ydy. Ni wedi gweld y sawl gwaith yn y gêm yn cystadlu yn ardal y dacl, tro na'n rwygo'r bêl o'r dacl. A mae'n amlwg beth mae Pontypool yn trial wneud yn ardal y dacl, a fel oedd Euros yn sôn ar y hanner, mae'n rwystredigaeth, mae'n achosi i Llandyfri. Maen nhw'n chwarae y gêm yn gyflym, ond mae Lee Rhys dim cwaith yn gallu gael i ddwylo ar y bêl digon cloi. Sgarme symudol wedi'w gosod gan Llanymddyfri. Ond
Reit bell I Taylor Davies lygadu un eich gais na eto. Scott Matthews dros y bêl, arbennig gan yr wythwr. A mae Scott Matthews yn dangos pa mor dda ydy o, bod o'n gapten dim mwy, mae dal yn allweddol I dîm Pontypool, a bob un chwaraewr yn dod ar draws I longyfarch cyn gapten y clwb, Scott Matthews. A mae o'n rhan allweddol o pan bod Llanham Ddyfri yn... Dyn nhw'n llwyddo I gael y bêl yn sydyn, achos mae pobl fel Matthews yn ysu gael ei dwylo ar y bêl. Ydy ma fe, a beth sy'n amlwg yw dealltwriaeth e. Mae'n deall y gêm mor dda, mae'n gwrando i'r dyfarnwr. Ni wedi gweld sawl enghraifft yn ystod y gêm o, jyst gwyliwch e fan hyn, mae'n gwybod bod e mewn ar y tyfiwn, hwn yw fe'n rwygo'r bêl bant. Mae'n cicio... Cic oes Brens yn un. Doedd hi'n eitha stiff gan efo, mae'n neud y gwaith caled. A mae wedi rhoi'r platfform i'w dîm yn ymestyn yn uchel Callum Davies. A dyma ni dod eto, yn torri drwy'r bwlch, Joel Mahoney. Angen chydig o gefnogaeth, allan dros y top. Y bast, yr holl ffordd, Matthew Powell yn sgorio ei ail gais o'r Ornest. A mae'r dorf cartref wrth I bodd, maen nhw ar ei traed, maen nhw'n bloeddio I cefnogaeth. Mae Pontypool wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rugby Cymru. Wel, mae'n ardderchog. I ddechrau, Mahoney fi'n credu sy'n mynd trwy ganol llinell amddiffynol Llanham Ddyfri gyda symudiad wedi paratoi yn yr wythnos. Ond ni jyst yn gweld hyder sydd gyda Pontypool yn yr ail hanner. Y negeseuon yn y hanner yn amlwg wedi talu ffrwyth. Mae'n syml I ddechrau, just symud y bêl, mae dacl sy'n cael ei gochi, a mae'n neud mor dda I gadw'r bêl yn fyw. Sythu'r dyn, a mae Matthew Powell mewn am ei ail gais. Dyma'r tacl Osian Thomas I ddim yn gyfarwydd a gweld Osian Davies mae'n flin dy fi yn cochi tacle, ond a gwahaniaeth yn hyder a momentum tîm yn yr ail hanner. Mae rhaid ni ddeud, Matthew Powell wrth ei fodd gyda'r cais yna. Mae Meek, ni'n meddwl oedd hwnna'n gywir, ond tawaith. Mae Pontypool ar y blaen, 15 pwynt I 12, a dyma ni unwaith eto, Mahoney sy'n torri drwy'r bwlch. A dyna pwysigrwydd un tacl yn cael ei fethu gan Llanham Ddyfri. Mae'n rhoi gymaint o ffydd yn ei gilydd I wneud y tacl. Ond unwaith mae un yn methu, mae'n gymaint o wagle tu ôl i'r llinell amddiffynol. A dwi'n siŵr bydd Leighton Jones ddim yma hen yma. O achos salwch fydd o wrth I fodd adre yn gwylio Pontypool ar y blaen. Yn erbyn pencampwyr yr uwch gyngrair llynedd, Llanham Ddyfri. Morgan McLean, mlaen i'r cae. Llanham Ddyfri yn lle Aaron Warren. Maynard yn penderfynu roed I allan. Cefnogwyr Pontypool yn meddwl bod y tu allan i'r 2 ar 20. Y dyfarnwr digon bodlon gyda'r gic. Mae dorf yn amlwg iawn nawr, mae'r hyder nôl. Momentum y gêm I gyd gyda Pontypool, a mae momentum yn peth ryfedd yn gêm y rygbi. Mae'n anodd iawn I brwydro I gael yn ôl. Mae'n bwysig o safbwynt Pontypool nawr bod nhw'n cadw ennill y meddiant un, a cadw dod I pwysau ar Llanham Ddyfri. Wel, commentators cys go iawn o fan wrth I Pontypool dasgu'r bêl ymlaen. A Johan Hughes ar bêl yn I ddwylo. Cic lletraws tuag at Ilan Phillips sy'n ceisio casglu'r bêl. Mae'n mynd am yn ôl I ryddhad cefnogwyr y Portman. Cic gos byw hi. Mae'n chydig o gwthio tynnu rhwng Jack Maynard. Dwi'n meddwl na Callum Davies. Dangos sef fath o gêm yw hon. Mae'n gêm danllyd, mae'n gêm agos. Dwi'n siŵr fydd hi'n mynd lawr i'r funud ola.
Iros Evans a tîm y ffordd i Llanymddyfri nawr, yn awyddus i gweld y boes sy'n hynach a fwyaf profiadol yn y garfan. Does yn cael gafel yn y gemyn, cyfle iddyn nhw felly datblygu bach o momentum gyda'r sgarmau sydd wedi bod yn gryf mor belled, a just reoli, cymryd y sting wechen mas o Pontypool, achos nhw sydd wedi bod yn fwy bwyog i ddechrau'r ail hanner. Long gyda'r bêl i Hart. Capten Mike Herbert yn darllen y bêl yn berffaith. Wedi'w dwy'n unwaith, wedi'w dwy'n dwywaith. A dros y bêl, mae Pontypool am y trydydd tro. Ond Llanymddyfri sy'n dod i ffwrdd gyda'r bêl, a mae'r frwydr ar y llawr yn frwydr hynod diddorol. O, am bas hyfryd gan Lee Rees i Osian Davies, y blaen asgellwr nerthol. Hughes i Jones, Jones yn sythu sydd tuag at y dyn ifanc Ioan Duggan. Tackle! A Pontypool yn gwneud y mwyaf i arafu'r bêl yma. Hughes nôl tu mewn. Stadford Thomas. Pontypool yn arafu'r chwarae. Mae angen chydig o gefnogaeth ar chwaraewyr Llanymddyfri ar ben ei hunain braidd ar hyn o bryd. No! Davies. Long bellach yn ceisio mynd dros y linell fantes. Scarfs yn cystadlu, mae'n faintais. Mae Rees, fel arfer, swn i ddim, mae Rees am mynd yn sydyn fan hyn, ond gyda'r sgôr mor dyn, sgwn i benaeth y porthmyn yn fan hyn. Steff, pist neu mynd amdani? Fi'n siŵr ewn nhw am y pist. Jack Maynard yn gicwr o safon uchela. A fydd Llanymddyfri yn bles gyda'r ymateb. A ni'n gweld brwdfrydedd Pontypool weche yn chwarae yn erbyn nhw, ond nhw mor frwdfrydig i gystadlu. Ni'n gweld fan hyn sawl gwaith, jyst yn bant o'i trad yn adael y dacl, gallen nhw wedi ildio kick-off y tair ryc cyn ni. Ond fi'n siŵr bydd Llanymddyfri yn bles i gael kick-off, mae cyfle iddyn nôl yn gyfartal yn y gêm, ond dim jyst hwnna, i gael weche newid momentum a llif y chwarae. Llanymddyfri yn rhoi ambell gymal ynol gyda'i gilydd nwy ar hugen Pontypool. Oedd yn hytrach na mynd am y gornel. Maen nhw'n mynd am y pist. A Jack Maynard, y profiadol Maynard, yn pwyllo gyda anadl ddofn. Mor hawdd a hynny, mae Jack Maynard yn rhoi di rhwng y pist. Mae'r sgôr yn gyfartal. Llanymddyfri a Pontypool 15 pwynt yr un. A gall o'n fynd naill ffordd neu'r llall yn yr ail hanner yma. A fydd tîm hyfforddi Pontypool chydig yn siomedig falle Steff efo'r ffordd maen nhw wedi ymateb ar ôl sgorio cais. Braidd, ond fi'n siŵr bod nhw'n bles iawn gyda dechreuad i'r ail hanner. Maen nhw wedi edrych y tîm gorau mor belled yn yr ail hanner yma. Mae'n bwysig o safbwynt nhw bod nhw'n gallu reoli'r chwarae nawr. Mae'n te gallu nhw yma'n gic. Lee Rees. Bron i hwnna fod yn... ni'n meddwl fi bron yn 15-22 y ffordd Jordan Thomas yn gwarchod hwnna. Ond Lee Rees gyda'r droed chwith. Just i mewn 11 metr Pontypool. Ac eto, dwi'n siŵr fydd Llanymddyfri yn ceisio rhoi pwysau ar y tafliad yma yn enwedig ar ôl yr un dwytha ath yn anghywir i Sam Scarf. Mae hwnna'n enghraifft. Ni'n sôn am beth i'r arweinwyr yn arwain. Mae Lee Rees yw'r capten a mae hwnna yn foment mawr yn y gêm. Cic hir a mae'n just rhoi bach o gwagle anadlu ar Llanymddyfri. Davies yn rhyngipio'r bêl. Hart gyda chydig o wagle o'i flaen o. Sgwni. Os oedd y bêl yn mynd ymlaen, mae'r cefnogwyr cartre yn meddwl ath i ymlaen. Dy dyfarnwr yn hapus. Hughes yn sythu tuag at Davies. Rees ar bêl i Jones. Jones yn mynd nôl ar y tu mewn, yn ceisio sythu Mahoney a Lewis. Long bellach yn tynnu'r tir gan Cochrane. Lee Rees yn casglu hwnna yn wirthiol i ffwrdd o'r tir. Mae Pontypool eto yn creu smonach yn ardal y dacl i Llanymddyfri. Just tu allan
i'r dwy ar hugen wrth i'r bêl arafu chydig. Waw, unwaith eto mae Pontypool di dwy'n y bêl yma. Wel, mae'r Lee Rees o'i go yn troelli i ffwrdd o ardal y dacl. Yn gweld I dîm yn colli'r bêl unwaith eto. Wrth iddyn nhw geisio rhoi ymosodiad taclus gyda'i gilydd. Pontypool sy'n dinistrio gobaith Llanymddyfri. Hold! Stop! One! Maynard. Gyda'r bas yfryd hir allan i'r asgell. Gohachu mlaen o ddwylo Jack Maynard. Doedd hi'n gyfle da wrth ymosod, a dydy ddim fel Jack Maynard chwaraewr o fri fel fo I neu camgymeriad fel ne. Mae rhaid rhoi clod I Pontypool fan hyn, beth maen nhw'n neud a pa mor effeithiol maen nhw yn ardal y dacl. Maen nhw jyst yn hollol cymryd gêm Llanymddyfri wrthyn nhw. Mae yn just symud mlaen, sy'n lot ynddi. Ond ni jyst yn gweld rwystredigaeth ar y funed sy'n gwynebau chwaraewyr Llanymddyfri. Lee Rees a Jack Maynard fyna. Mae Pontypool yn cadw hynny yn y gêm, just pa mor gystadleuol maen nhw'n ardal y dacl. Rhaid ni roi clod I chwarae, mae Sam Scarf yn amlwg yn cystadlu mewn na. Scott Matthews wedi bod yn wirthiol a jyst yn cystadlu a creu niwed yn ardal y dacl. Mae'r awch gan bob un o chwaraewyr Pontypool yn amlwg, a maen nhw gyd isio gwneud I hynny yn amlwg yn ardal y dacl. A pob tro da ni'n gweld Llanymddyfri yn gwthio ymlaen. Mae Pontypool yn arafu cyflymder y bêl na mor effeithiol, a fel nes ti sôn yr hanner cyntaf, dyna un o pethau pwysig yn hîm Llanymddyfri. Cadw'r bêl yn sydyn, cadw'r bêl I symud drwy chwaraewyr fel Lee Rees, chwaraewyr fel Johan Hughes. Ond heno yma, mae'n stori wahanol gyda Pontypool. Ar ei tomen I hunain yn arafu popeth sydd gan y Portmyn. Crouch. Bind. Set. Steady. Keep an elbow high. Mae'r sgrym yn dyn unwaith eto rhwng y ddau bac. Mahoney, mae hwn yn chwaraewr a hanner yn ceisio bylchu eto. Ond Lee Rees mewn o'r Llanymddyfri. Sy'n dyn siŵr bod o ddim yn mynd yn bellach. Sam Scarf yn derbyn y bêl yn ddofn yn y llinell ymosodol. Leonard ar bêl I Meek. Meek yn llygadu y gic uchel yn cwrso. Mae Davies, ond mae Hughes di gwneud yn dda, a Maynard yn ochr gamu greu chydig o wagle i'w hun. Mae'n ceisio dadlwytho, wel mae'r dorf yn crio bo hynny wedi mynd ymlaen. Mae hynny wedi o law Evans. Mae braich y dyfarnwr allan erbyn hyn, mae hon yn gêm fler, yn gêm fratiog. A Pontypool sy'n gwneud y mwyaf o'r camgymeriad yna, y tro yma. A Pontypool fydd yn bwydo I fewn i'r sgrym. GS tu allan I ddwy ar hugen Llanymddyfri. Wrth I ni weld nhw'n gwneud newid arall yn fan hyn. Pontypool. Here we go then, boys. Time back on then. Scott Matthews sy'n dod I ffwrdd o'r cae. Pa mor dda mae wedi bod enw Steff? Wel, I fel onest, oedd un o'n i'n edrych ar amser yn y gêm. Sa'n siŵr pa maen nhw'n tynnu fe off mor gynnar. Mae fe wedi bod yn wych heddi. Mae Ian Jones yn chwaraewr dda iawn a'r gallu sydd gyda nhw. Wrth gwrs, maen nhw'n gallu symud Morgan Allen nôl i'r wythwr. Crouch. Mae hynny'n arf eitha defnyddiol bydd y llei ar ôl gweld Morgan Allen blwyddyn ar ôl blwyddyn yn chwarae fel safle'r wythwr I Gaerdydd. Mae ganddyn nhw ddymder hefyd Pontypool. Maen nhw'n edrych yn enwedig efo'r perfformiad heno. Sgwnia sydd nhw'n mynd I allu gwthio'r tîm yna ar frig y tabl eleni. Wel, mae'n dangos fel bod nhw yn barod I gystadlu ar y lefel yna. Mae'n bwysig iddyn nhw nawr o safbwynt Pontypool bod nhw'n cadw pwyntiau ar y bwrdd a adeiladu a pwysau momentum yn, achos mae digon amser ar ôl yn y gêm, wrth gwrs, a maen nhw'n hollol reoli'r ail hanner. Bind!
Set! Steady! Dyn ni newydd glywed newyddion am Stuart Swarrell. Mae o ar ei draed. Mae o yn stafelloedd newid, a mae o'n ar ôl iddo fo fynd i ffwrdd o'r cae yn gynharach yn y gêm gyda anaf chwael yr olwg. Mae'n braf clywed newyddion da o'r ystafell newid. Pontypool yn nwy ar hugen Llanymddyfri. Tackle! Llanymddyfri'n gwneud yn dda i arafu'r bêl. Allen yn fan hyn sydd tuag at amddiffyn Llanymddyfri. Leonard i Meek. Meek nôl tu mewn i Davies. Davies yn cael ei daclo gan Osian Davies. Y bêl, wel, yn synnu Dan Hill wrth i fo gasglu hi. Mae Meek ar y bêl eto yn ffigio unwaith. Cyn ceisio dycio drwy'r dacl. Meek ar bêl i Morgan Allen. Sy'n taranu dros y llinell fantais. Will Evans yn ceisio creu chydig o broblemau yn ardal y dacl i Pontypool. Yn dod i ffwrdd gyda'r bêl y capten Herbert. Leonard yn y boced i Kieran Meek. Feed from the piece. A mor hawdd o hynny mae Pontypool nôl ar y blaen. Profiad Kieran Meek yn gwybod bod yna gyfle fan hyn am 3 phwynt. A mae'n benderfyniad clyfar gan y maswr i fynd am 3 phwynt hawdd. Pontypool nôl ar y blaen. Ydy Kieran Meek ar ei ganfed gêm. Just y profiad yna'n dangos i gymer y 3 pwynt. Mynd nôl a cadw fynd to. Bale nôl yn fyw yn sydyn iawn. Yn y 2 ar hugen, mae'n edrych fel bod Taylor Davies yn hercian ffwrdd o'r cae, a mae'r chwarae'n cario ymlaen yma wrth i Nathan Hart yn syth i ardal y dacl. Lee Rees gyda pwysau yn y blaen a sgellwr. Callum Davies yn hynod ddinistriol i Pooler. Jones yn y boced i Hughes. Maynard yn sythu yn ceisio bylchu. Just yn croesi llinell yr hanner. Rees yn mynd lawr yr ochr bella. Jones yn dadlwytho nôl tu mewn yn edrych am Lee Rees. Ond Callum Davies blaen a sgellwr Pontypool sy'n derbyn y bêl yma. Llanymddyfri'n ceisio creu cyfle. Ddim cweit yn llwyddo i dod i'r llinell. Bron i Pontypool gasglu hwnne ar flaen i fysedd o. Ond eto mae'r gêm yn dechrau agorfynu rwan. 60 munud o'r gêm a falle coes chydig yn drwm. Gêm cynta'r tymor a'r ddau dîm yn dechrau darganfod bylchau. Os mae fe, ni jyst yn gweld Llanymddyfri'n dangos maen nhw'n moyn cadw yn lledu'r bêl, moyn cadw symud pwynt yr ymosod. Maen nhw wedi bod yn euog o fynd mewn i'r un ardaloedd yn ystod y gêm. Jones yn edrych tu mewn a falle os oes yna ambell gêm arall yn y tymor wedi bod yn hyn, fasen nhw ar yr union rhan un tonfed. Y sôn am Llanymddyfri, mae Lauren gyda cwmni gan un o hyfforddwyr Llanymddyfri, Gareth Salt. Wel, dwi actually gyda Nick Hudds, yr hyfforddwr amddiffyn. A eisiau gofyn, Nick, just be yw'r gwahaniaeth yn yr ail hanner? Pontypool di mas llawn pwrpas? Ydy, maen nhw bod yn creu problemau i ni yn yr ardal y tacl yn wedig a mae rhaid ni bod yn gwell yn yr ardal yna. Maen nhw'n cael tyn bach o momentum hefyd. Ail hanner, dyma bach gyda'r look gyda'r cic na, gyda'r cais cyntaf a wedyn amddiffyn eitha wael gyda ni ar ben dros yr line-out. So, ni wedi dod nôl tyma bach, cael tyma bach o setlo tyma bach nawr, so gobeithio ni chi dod yn well yn yr 20 munud diwetha yna. A beth sy'n angen wrthoch chi? Chi wedi llwyddo i frwydro nôl a union i'r sgôr unwaith. Hyderus bod chi'n gallu gwneud y to? Dyn ni o hyd, mae'n hyderus ni chi sgôr i ceisio o bob man. Mae chwaraewyr gyda ni, mae jyst Pontypool yn gwneud yn anodd i ni hyn o fel yn wedi yn wedig yn ardal y tacl. So mae rhaid ni gwella yn yr ardal yna. Nick, diolch yn fawr. Nick Hurd yn fan yn deud bod Llanymddyfri'n gallu sgorio ceisio o unrhyw le yma. Hynny mor wir i Llanymddyfri a Steff,
ti'n meddwl falle maen nhw dal yn cadw I penna ar hyn o bryd, dyn nhw'n poeni yn ormodol achos maen nhw'n gwybod bod y safon yna, bod y chwaraewyr yna, un cyfle maen nhw angen. Ie, na beth, maen nhw wedi heiddi wella yr hyder na gyda'r ffordd maen nhw wedi chwarae dros tymor diwetha. Maen nhw yn grif yn mynd mewn i'r diwedd y gemau, yn wedi gyda'r gemau diwetha, ond jyst mae rhaid nhw fod yn gywir gyda'r bêl. Gyda'r boys na'n gobeithio gall Pontypool wneud yn union beth maen nhw wedi wneud a gorfodi sgiliau, gorfodi ardal y dacl, felly o fwy o hir mae Pontypool yn aros yn y gêm, yn fwy o anodd mae'n mynd I fod I Llanymddyfri I ddod nôl I ennill e. A camgymeriadau bach fel ne yn yr ardal pwysig o'r gêm, tafliad I Harry Thomas, mae'n chwaraewr ifanc. Ddim gymaint o brofiad yn amlwg ar rhywun fel Taylor Davies yn ofyn I ffwrdd o'r cae, ond dydy pethau fel yna ddim yn mynd I helpu Llanymddyfri ar hyn o bryd, yn enwedig i'r chwaraewyr ifanc yma sy'n gobeithio gwneud I marc ar y safon yma. Ie, ond na beth mae Super Rugby Cymru yn biti I chwaraewyr ifanc I gael sefyllfeuodd le maen nhw'n gael y profiad hyn, wneud felly camgymeriadau, dysgu o'r camgymeriadau a gwella erbyn tro nesaf. So fi'n siŵr bydd Harry Thomas yn well ar ôl y camgymeriad na, ond fel oedd Nick Hudd yn gweud oedd e'n eitha hyderus, bydd Llandyfri yn cadw yn y gêm a gobeithio o safbwynt nhw I ddod nôl a cais. Pontypool yn bwydo. Yn y sgrym o fewn I 2 ei hunain. Set! Yn pwyllo. Work hard, Lucid! Llanymddyfri yn eisiau rhoi chydig o bwysau ar rhengflaen Pontypool, ond pac enfawr gan Pool eleni a hyn yma. Dwylo da gan Llanymddyfri'n dod mlaen i'r bêl yn fan yna. Ond yn cyrraedd yr amddiffynwr, wel Matthew Powell oedd yno. Will Evans gyda'r dwylo slick am chwaraewr yn yr ail reng, mae'r bêl allan. Morgan McLean oedd hwnna ar ei gêm cynta i'r clwb I Llanymddyfri. Dyla Fali. Rhys ar Bailey Hughes. Green nôl tu mewn, ond eto amddiffyn gwych gan Pontypool. Kick-osb arall I Llanymddyfri'n fan hyn. Mae'n deg I ddeud, mae hon o fewn gafel Jack Maynard. Sgwni o Sam y Peace neu am y gornel. Mae Jack Maynard yn dod ar draws, Steff. Sut ti'n mynd am y Peace na fan hyn hefyd? Ie, fi'n credu just I gael y gêm yn gyfartal. Llanymddyfri yn adeiladu bach o pwysau ar Pontypool a mae rhaid I Pool cofio am beth I disgybleth pa mor bwysig mae hwnna'n mynd I bod achos mae brwdfrydedd gyda nhw am pob ruck maen nhw'n cystadlu a pob tackle ond yn gemau agos fan hyn disgybleth sy'n holl bwysig. The fourth official has got it. How long have you got left there? Ie, ambell I drosiaeth gan Pontypool erbyn hyn yn rhoi fficiau cosb yn aml I Llanymddyfri. Ond hon sydd gyda'r cyfle gorau I Jack Maynard I fynd am y pist. Mae o fewn gafel i'r cefnwr. A mae brofiad yn sicr I weld yn fan hyn. Dydy hwnna ddim yn boeni. Jack Maynard yn profiadol Maynard yn rhoi di rhwng y pist. Pontypool 18. Llanymddyfri 18. Dros chwarter awr I fynd. A mae'r cloc yn tician I lawr yma ym Mharc Pontypool. A mae'r cyffro yn codi yn y dorf. Cefnogwyr Pontypool a cefnogwyr ffyddlon y Porthmyn sydd wedi dod yr holl ffordd ar draws heddiw yma I wylio gêm gynta tîm nhw yn Super Rugby Cymru. Rhys fyny yn uchel tuag at Morgan Allen bron iddo fo leithro a cholli'r bêl ond mae di'n neud yn wych yn curo 3-4-1 ac angen 2 brop I dynnu lawr yn y diwedd. Meek yn y boced I Mahoney gyda'r gic but drwy'r canol
A tiriogaeth da i Pontypool. A mae angen i Pŵl roi pwysau ar Llanymddyfri fan hyn. Cyn enwedig ar dafliad Harry Thomas. Ond mae'n gic 8 gan Joel Mahoney, y profiadol Mahoney yn gweld y gwagle. Ond y cario gan Morgan Allen yn enfawr. Wel, gan feddwl gwmpodd yn dal ar bel, mae wedi gwneud yn wyrthiol fan hyn i gadw y bel yn fyw. Dim gŵr chi moyn mynd yn uchel i daclo. Ond y chwarae teg, a rhaid gweud mae Joel Mahoney wedi bod yn amlwg yng nghanol y cam, ond yn gic just deallus i droi Llanymddyfri nôl. Just talk to me. I'm more than happy. Lee Rees yn ar y llawr ar hyn o bryd. Yn derbyn chydig o driniaeth a help llaw gan Ilan Phillips. Falle chydig o gramp i Lee Rees. Ga ddim mor ifanc a be oedd o blaen. Na, mae yr un fwy bygythiol. Yn sicr, mor sydyn allan, a mae wastad yn meddwl, wastad yn trio mynd yn sydyn i geisio dal y tîm arall yn cysgu, ond diolch yn edrych yn gret ar hyn o bryd. Ond braf gweld mae Stuart Worrell ar y fainc ar ôl iddo fo fi'n ffwrdd o'r cae yn gynharach ar stretcher. Mae'n braf gweld Worrell nôl gyda'i dîm. A mae yna tu ôl Taylor Davis, y pen moel ydi Stuart Worrell. Falle dyna pam mae'n gwisgo cap glas fel arfer. Ond hyfryd gweld bod Worrell yn holliach. Mae Pontypool eto'n greu llanast yn ardal y dacl. Johan Hughes gyda chydig o bwysau yna fo, gyda'r bêl lawr y cae. Thomas o dan y bêl yn penderfynu sythu yn curo Hughes, ond yn sydd tuag at wythwr Llanymddyfri Jordan Evans. No! Scarf yn fan hyn yn sgwario gyda Harry Thomas a Will Evans. Y clo ifanc. Green ball, green ball, green ball! Taflu cyrff i fewn i ardal y dacl fan hyn, Llanymddyfri. Maen nhw wedi dwy'n ei. Adam Warren i Johan Hughes. Hughes gyda'r gic isel lawr y cae. Yn mynd am yn ôl Jordan Thomas. O mae mosod Llanymddyfri yna. Nathan Hart. Y gic tro yma gan Morgan McLean. Mae hon yn tasgu bob man o fewn 2 ar 20 Pontypool. Be mae'r dyfarnwr dwi'n gweld? Ddim yn siŵr yn union beth sydd wedi... O, mae wedi dweud bod i'n mynd mlaen gan un o chwaraewyr Llanymddyfri, ond am gyfle i'r Porthmyr yn ceisio gwneud y mwyaf o llanast llwyr gan Pontypool. Dwi'n meddwl bod Morgan McLean yn cicio yn erbyn Nathan Hart, felly sgrym fydd i'r Porthmyr. Ond mae gan Pontypool, mae gan nhw 2 neu 3 chwaraewr ar y llawr ar hyn o bryd yn ceisio dal i anadl. Ond i Thomas greu mor a mynydd o'r cyfle yna i'r Porthmyr. Ond yn y bôn, Llanymddyfri sydd ddim cweit yn gwneud y mwyaf o'r cyfle yna. Ac wrthyn ni gael hoi fach i chwaraewyr Pontypool gael triniaeth, Jordan Thomas. Mae gan Lauren Gwmni. Tom Hancock sy'n brysur yn sgwrsio y tîm byw ar S4C. Y cwestiwn amlwg, be gafodd i ddweud yn y sefyll newydd ar yr ei gol? Oedd yn eitha pwyllog mewn, o'n i sy'n teimlo bod ni yn y gêm, a bod mwy dyn ni ddangos rydyn wedi gyda'r bêl, o'n i ddim yn teimlo fel wedys ti gynnar, o'n i ddim yn teimlo bod ni falle digon dewr pan oedd y cyfle'n dod. Mae'r bechgyn di aros yn y scrap fel petai a cymryd cwpl o cyfleoedd sydd wedi dod yn ffordd ni. Mae'n amlwg yn gêm dyn ar 10 munud eisiau fynd, fi'n credu mynd amdano pwy sy'n mynd i fod yn reoli'r moment mawr nawr. Leighton Jones ddim mae'n sal o beth dwi'n ddeall. Be fydd yn mynd trwy feddwl Ti mewn cysylltiad? Dim ar y nos na, ni wedi bod trwy'r wythnos, ond dwi ddim yn fyw gyda ni nawr, ond byddwn ni ddim yn gallu gweud ar teledu be bydd yn mynd trwy feddwl nawr. A beth sy'n angen de, achos yn anamal iawn i'n gweld Llanymddyfri yn gorfod dod nôl i ennill gêm. Pwyll am yna? I Llanymddyfri neu? Na, i chi, sori. Tiriogaeth sy'n angen arno ni, a mae hwnna'n mynd i helpu. Mae sy'n ni chwarae, fi'n credu falle un sgôr fydd yn y gêm hon, so fi'n credu bydd y tiriogaeth yn bwysig nawr
test a her da i'r Portman i weld os maen nhw'n gallu dod nôl yn safle maen nhw heb bod yn non spel. Siam, diolch yn fawr. Sgrym enfawr gan Pontypool. Mae'n gig sal gan Meek. Yn cadw i'n fyw. Morgan McLean yn sgwario yn ochr gam i un ffordd. Mae hwnna'n dacl uchel iawn gan Jordan Thomas. Just yn llaw yn chwifio. Ac ar ôl i McLean, nid yn wych i gadw hwnna ar dir y byw. Mae Llanymddyfri di ennill cigos barall. A Johan Hughes yn llygadu'r gornel. A mae hwn am fod yn gyfle mawr i Llanymddyfri. Da ni'n gwybod pa mor bwysig di'r arf yna. Ond hyn gan Morgan McLean. Pa mor dda mae di'n neud fan hyn? Mae wedi bod yn fywio gers feddwl nôl o'r fainc. Ia'n dacl uchel. Yn gicos bod penderfyniad cywir. Mae eisiau dim byd yn fwy. Mae jyst wedi amseru fe yn anghywir. Ond mae rhaid i Llanymddyfri o safbwynt nhw i fod yn gywir nawr yn y trydydd cyfle iddyn nhw gael. Lawr yn 2-20, Pontypool. Once. Garmes symudol i Llanymddyfri yn 2-20, Pontypool. Mae Thomas yn penderfynu gael ei allan i Lee Rees yn y boced. Hughes ar bas i'r i Maynard. Bas yn syth i wrthwynebwr. Yr eilydd sydd wedi dod ymlaen, Scrivens, ac ar ôl cyfle eiraidd wedi weithio gan Llanymddyfri, Maynard yn rhoi di syth i grafangau Pontypool. A Pontypool sy'n dod i ffwrdd gyda'r bêl, Pontypool sy'n dianc o'r cyfle enfawr yna gan y Portman. Use it! Leonard i lawr y cae. Hughes. Mynd am y gig Getraws. Yn cael i daclo ar y foment dyngedfennol. Gan eilydd Pontypool, Ieuan Jones. A mae'n rhaid dweud mae'r dorf wedi deffro fan hyn. A dyna beth mae Pontypool wedi gwneud mor dda trwy gydol y gêm. Moment mawr. A hwn yn gwaith amddiffynol gwych. Sa'n quite yn siŵr pwy yw fi'n credu asgell. Ond dyma Morgan Allen ar ei gore. Cario achos i 3 neu 4 chreu wedi dynnu fe lawr. A mae Pontypool yn gwneud job gwych o wneud y gêm yn llanast. Ieuan Jones ar dacl. Crouch. Bind. Yn sgrym. Set. I Pontypool. Mae'n hyrddiad fwy yn daclus gan Llanymddyfri. Mae'n troelli. Dyfarnwr am weld hon unwaith eto. Ond mae'n 10 munud yn y gêm yn weddill. A 10 munud pwysig i'r ddau dîm. Pontypool, wel, let's go then, please. Pa mor nodweddiadol fydd hyn os buasau Pontypool yn gallu cael buddigoliaeth ar ei tomon ei hun yn erbyn Llanymddyfri hyn yma. Mae'n rhaid dweud, Steff, mae'r ddau dîm wedi bod yn wych yno. Mae wedi bod yn ornest a hanner a mae'n anodd penderfynu pwy fydd yn, wel, cipio y pwyntiau hyn yma achos mae'r ddau wedi bod mor gyson yn ei gêm. Ydy, mae nhw a oedd Tom Hancock yn sôn am y moment mawr yn y gêm. Wel, ni'n mynd mewn i'r moments mawr na nawr. Backward, play on. Wedi mynd am yn ôl gan Morgan Allen. Powell yn ceisio gwrthrycio. Ond Ieuan Jones sy'n dod i ffwrdd gyda'r bêl. Meek yn bylchu. Yn y bôn yn cael ei dynnu y tir. Morgan Allen eto. 3 chwaraewr i dynnu Allen i lawr. Ac eto yn croesi'r llinell fantes. Meek ar bêl. Allan i Scrivens i Mahoney gyda gwacle. Am dacl arbennig gan Johan Hughes yn y cefn. A Osian Davies yn dwy'n y bêl. Am dacl enfawr. Ac yn y diwedd
Will Evans, y clo ar ei gêm gyntaf i'r clwb, sydd yn hyrddio honna i lawr y cae. Mae hon wedi bod yn gêm anhygoel. O, mae Nathan Hart di dwyn y bel. Waw, am funud hollol anhygoel, a mae Rhys yn mynd yn sydyn. Y bel gyda Adam Warren. Warren yn chydig o help yn dadlwytho i'r asgell. I ffordd arall, mae'n efantais i Llanymddyfri, a mae'n efantais. Pontypool yn ceisio arafu'r gêm. Dyla Fali sy'n dod yn ei chanoli, a mae'r dyfanwr syth yn ei boced. Cerdyn Melin. Mae'n gamilltir yr awr yma. O, am gêm o rygbi. O, hwn yn berffeth. Dechreuad perffaith i Super Rugby Cymru. Syniad gwych. O, am gêm o rygbi. Mae hwn wedi bod un ochr i'r llall. Rhaid gweud Llanymddyfri yn amddiffyn. Yn ffyrnig ar lein un. I Adam Warren. A wedyn Warren yn darganfod y bas. Ond yna amddiffyn, Pontypool yn dod nôl yn sydyn, a Steff, Cerdyn Melin amlwg yn y diwedd i Pontypool, ond ydy hwn yn Cerdyn Melin doeth, falle sut ti'n dweud yn yr amddiffynadau? Yn y foment, mae'n anodd i weid, fi'n siŵr byddai Llanymddyfri wedi sgori. A Joseph Scrivens, falle yn gorfod neud e, ond mae'n mynd i ddod i bach mwy o bwysau ar Pontypool nawr. 5 munud yn weddill bron. Am noson, am gêm hyd yma. Maynard ar gic, o, mae'n crymanu hi rhwng y postyn pella. Llanymddyfri 21, Pontypool 18. GS dros 5 munud i fynd yma ym Mharc Pontypool yn gêm cynta. Super Rugby Cymru. Ac am adloniant da ni wedi gael, a pwy a wyr beth sydd i ddod. Ond os mae unrhyw beth yn debyg i'r 5 munud diwetha, da ni sicr am gael 5 munud a hanner i orffen y gêm. 2 seconds. Chydig o ddryswch ar yr ystlys cyn i'r gêm ail ddechrau. Wrth i Adam Jones sortio. O, mae'r bil mynd mlaen gan Will Evans. A wedi dweud hynny yn casglu ar ôl un adlamiad. Mi ath y bil yn ôl. A mae Rhys yn arafu y chwarae. Mae'n dod allan unwaith eto. Pontypool yn daclus yma'n un. O, tackle wych gan Thomas. Yr ifanc Thomas yn tynnu yr hen goes Morgan Allen i'r tir. Mae'r bel allan yn fler. O, mae'n 2-1 yma'n hyn. Powell wedi sgorio 2 yn barod hen yma. Mantais i Pontypool. Mae'n gic gos bar y ffordd i'r tîm cartref. Meek ar bel allan i'r eilydd Ty Davies. A mae Pontypool yn ceisio troi trywydd y gêm yn fan hyn yn croesi mewn i ddwy ar hugen. Llanymddyfri. Tackle enfawr gan Chris Long. Wrth i ni ddod o flaen y pist. Mae Meek wedi sgorio un gol allan yn barod heno yma. Mi fydd Pool yn gobeithio am gais i selio'r fuddigoliaeth. Wrth i Ian Jones gario tro yma. Leonard i Meek. Meek yn ochr gamu nôl tîm mewn. No advantage, we come back. O, mae'r dyfarn yn dod nôl am gic gos. Sgwni be naeth Pontypool o fan hyn. 3 pwynt yn ddigon am gêm gyfartal. Ond y gornel i geisio mynd am fuddigoliaeth. Felly wrth i ni weld dipyn o'r chwaraewyr ar y cae yn cael hoi. Steff, ser yn y gêm hen yma, ser yn y gêm cynta Super Rugby Cymru? Wel, sawl chwaraewr wedi sefyll yma. Scott Matthews yn arbennig hefyd.
Morgan Allen, ond i fi, mae'r gyngrair i ddatblygu chreuwyr ifanc. Dyna bwriad y gyngrair, a mae Will Evans ar ei gêm gyntaf i Llanymddyfri wedi bod yn arbennig. Am chreuwyr ifanc i gêm gyntaf ar y safon yma, mae wedi bod yn gorfforol, mae wedi bod yn ddinistriol, mae wedi cario'n gryf. Felly mae hwn yn gŵr i gadw lygad mas am y dyfodol. Yn sicr, Will Evans, 18 mlwydd oed, wedi chwarae dros Gymru i'r tîm dan ddeunaw. 6 troedfedd, 6 modfedd, 120. Wel, mae o'n ufflon o foi mawr, a mae wedi setlo yn syth i fewn i'r tîm, ac yn enwedig ar ôl chwaraewr fel Jack Jones, King Captain y clwb, wedi ymddeol. Mae wedi mynd mewn i'r ail rengne, a mae wedi bod yn sefydlog. Mae fe, I fod yn onest, dyw e heb edrych fel chwaraewr sy'n 18 mlwydd oed heddi. Mae'n edrych fel rhywun sy'n chwarae 60-70 gêm ar y lefel yma, felly fi'n siŵr bydd e'n bles a dyma'r platfform perffaith i gadw datblygu gêm. Llain am munud i fynd. A mae Meek yn mynd am yr ystlys. Munud i fynd, 3 pwynt yn y gêm. Pwle lawr i 14, ond Pwle sy'n mynd am y llinell gais. Mae hon yn mynd i fod yn dafliad enfawr yn y gêm. They're good, let's go. A mae hon yn foment enfawr yn y gêm i Pwle. Digon o chwaraewyr yn y lein. Maen nhw'n mynd yn hir, yn llwyddiannus ac yn cadw'r bêl yn fyw. Pwle yn cyrraedd y llawr. Mae'r bêl dal yn fyw i'r tîm cartref. Dyma ni'n dod. Onside. Pwle yn pwyllo, Williams y tro cynta. Dela Falle yn gwrthrycio yn nerthol. A mae llwyth y chwaraewyr Pontypool yn ei chanol yn ceisio sicrhau meddiant. Leonard i Sam Scarf. Sam Scarf sy'n cario'r bêl o dan pist. Llanymddyfri. Mae Llanymddyfri yn amddiffyn am ei bywydau. Yn ceisio bod yn drefnus, yn ceisio peidio ildio unrhyw gigos. Morgan Allen sy'n cario tro hwn. Off the foot, play on! Mae'r bêl yn rhydd. Pwysig gyda hi. A mae wedi mynd rhydd gan Jordan Evans roi'r cic lawr y cae. A mae'n mynd allan ar yr ystlys bella gan Jack Maynard. Mae'n pwyntio at y dorf, mae'n pwyntio at Pwle. Ond Llanymddyfri sy'n wedi dod i Barc Pontypool ar noson agoriadol Super Rugby Cymru. A Llanymddyfri sy'n fuddigol. Gêm a hanner, gêm i werthu y gyngrair. Dyma beth sydd i ddisgwyl. Dyma be mae hwn i gyd amdano, datblygu chwaraewyr i chwarae ar y lefel ucha. A dyma'r lefel ucha am gêm ac am frwydr gan 2 dîm o'r safon uchaf heno yma. Pontypool yn rhoi popeth ar y cae, ond llawenydd i Llanymddyfri yw hi unwaith eto. Ar ôl dwbl llynedd yn dechrau'r tymor ar dan yma o dan y llif o leiadau ar nos Iau. Y ceisiau yn yr hanner cyntaf gan Phillips a Taylor Davies i'r Porthmyn. A'r Porthmyn sydd wedi dechrau'r tymor yn llifo ac yn gwneud y gwaith caled ac yn gwneud yn siŵr bod nhw'n dod i ffwrdd gyda'r fuddigoliaeth. Ymdrech deilwng, ymdrech deg, ymdrech wych gan Pontypool, ond Llanymddyfri sy'n fuddigol ar noson gynta Super Rugby Cymru. Llanymddyfri sy'n mynd adre gyda'r fuddigoliaeth. Ar sgôr terfynol, Pontypool 18, Llanymddyfri 21. Am ffordd i gychwyn oes newydd Super Rugby Cymru, a ni'n gobeithio bod mwy o'r un peth i ddod dros y penwythnos. Y gêm gyntaf wedi chwarae wedi benwi, Casnewydd yn chwarae Pen y Bont. Dydd Sadwrn, Cwnt Caerfyrddin yn croesawu Abertawe, Glynebwy yn herio Aberafan, a wedyn wrth gwrs Caerdydd, y tîm cyntaf i deithio i Fae Colwyn.
A dyma beth ni'n gallu cynnig chi dros y bythefnos nesaf. Mi fydd i'ch bwyntiau bob nos Fawrth am 10 o'r gloch. Cyfle i ddal lan gyda holl ddigwyddiadau'r penwythnos. Bydd 2 gêm am bris un dyn ni dydd Iau yn nesaf. Ysgol Glan Taf yn chwarae y gêm gyntaf yng Nghyngrair y Colegau yn erbyn Coleg y Cymoedd, a wedyn Caerdydd yn herio Glynebwy yn syth ar ôl ni. Reit, mae Steph Ewes nawr yn cael cwmni yn yr chwaraewyr wrth ymyl y cae. Yeah, fi sy'n cael cwmni, sayer in the game, man of the match, Will Evans. Will, congratulations. How much do you enjoy that game tonight? It was a really tough game. It went all the way to the end, and I've enjoyed every bit of it. It was a class game. And the physicality in the middle, especially around breakdown, I thought you were excellent in those areas. Yeah. Obviously something you've worked hard on. Yeah, it's like, we've always talked about second efforts and tackles and making it, get back up on your feet. I think we also struggled at the breakdown. They managed to slow our ball down a lot and we didn't get to play how we wanted to play, but we got the result in the end. Well, congratulations, and we look forward to seeing a lot more of you in this league. Well done. Cheers. Diolch. Wel, Gwynefau newydd a Gwynefau cyfarwydd yn ail ymuno ni, Lee Racing iawn. Hapus iawn, dwi'n dychmygu. Di gorfod, wel, wnaethoch chi adael tan munudau ola, ond fe glirio chi, fe geithoch chi'r fuddugoliaeth. Job done, fel maen nhw'n gweud. Ie, ambell waith mae chi jyst dod chi fel Pontypool ar nos Iau, chwarae ddim fel top o gêm ni, ond dod mas, cael y buddugoliaeth, o hwnna sy'n bwysig. Ie, wnaethon nhw falle targedu'r ardal gwrthdaro, ti falle yn enwedig, falle tactega o Tom Hancock fyna? Ie, falle tîm bach o Tom fyna, ond nath nhw job yn dda fyna. Fi'n credu pob gêm ni chwarae, mae tîm yn dod ato ni fyna ar y rycyr. Mae'n galed, ni moyn cael speed o'r bêl, cael yn gloi, ond ambell waith mae'r tîm yn neud yn job dda, ond mae'n rhaid fi roi clod i'r boys achos ni'n cael y buddugoliaeth, o hwnna sy'n bwysig. Ie, wel, ewn ni at ti nôl i adegau ola'r gêm na. Dyma'r foment yn y diwedd. Enillodd i chi, be oedd yn mynd trwy'ch meddwl, wel, nid nhw nôl wedyn, a nhw'n chwarae mantis yn dod nhw i hun. Well done, buddy. Good game. Thank you, mate. Cheers, thank you. Ie, Lee, be oedd yn mynd trwy'ch meddwl ar yr adeg yma? So dim dyna lle chi eisiau fod? Na, ti'n gwybod, mae tîm ni'n eitha fel profodol yna gair, ond profiad gyda'r tîm nawr, so ni'n gweithio galed yn marfer wneud hwn, so mae bwysig ni'n wneud hwn a cael y buddugoliaeth to. Mae'n rhaid bod yn dymlad da yn gwybod bod chi wedi ennill, ond ddim wedi chwarae'ch rygbi gorau. Ie, mae'r gêm gyntaf, mae'n wastad yn galed dod lan i Pontypool, mae'n tîm prowd iawn, tîm cyfforddol iawn, mae'n nhw'n tîm galed i chwarae erbyn, ond fi'n just hapus a please gyda boys as ro mas a just cael ennill to. Ie, just fanna, ni'n gweld just a quick tap na ti wedi cymryd, mae pawb, fe'n debyg bod pawb ar yr un sheet, fel ddau, pawb yn gwybod beth o'n nhw'n mynd i nesaf felly. So, fel mae'r garfan yn gallu dod i gwybod beth mae'r chwaraewyr sydd o fewn yn mynd i wneud. Ni'n chwarae beth sy'n o blaen ni, so oedd e fel 10 munud ar ôl, ond ni'n gweld oedd e arno i chwarae, so eisi a mae'r boys yn gwybod beth ni'n wneud, so na, i bod yn deg, ni'n just tîm sy'n gyda profiad a ni'n gwybod beth ni'n wneud. So, Lee, na ddod ti fynd. Digon o barch o'r torf yn yr ardaloedd. Mae ewn ni nôl nawr i Steph Ewes. Ie, fi'n cael cwmni y gŵr sy'n wedi chwarae canfer gêm heddi, Kieran. Obviously disappointed with the result. Congratulations on your 100th game, but how encouraged are you with that performance today? Oh no, hugely. I mean, pre-season's been really tough for us, Steph. We've had a lot of backward steps due to injuries, boys coming in, boys coming out. It hasn't been as fluent as it should have been, but I mean, if we go off that with intensity and proper getting stuck in, I think you can't fault it there. Like. Yeah, absolutely. You spoke about getting stuck in. The breakdown, you boys made a real mess of that for Llandovery tonight. Is that something you've worked on coming into the weekend? Yeah, I mean, we've got to respect them as champions at the end of the day, and they're there for a reason. They'll play from anywhere. So for us to slow them down more than anything, counter rucks, but hats off to Llandovery, mind they've come all the way out here tonight on a Thursday night in front of a packed crowd and showed why they deserve champions. And brilliant, and how proud are you to play a 100th game for Pontypool tonight? Oh no, proud as punch. I mean, I think I came here 2016 and fair play, Leighton Jones gave me a chance when I was a kid and I loved it ever since. I went on a spell 2 seasons with Newport Eberville, but no, it's good to be back home, Well done, mate, all the best for the season. Cheers. Cheers. Ie, di yn gysadleuaeth a hanner, yn gysadleuaeth ffyrnig mas na hyn o, a mae'n ddiolch i Matt Powell am y ffordd dath a
a Pŵl yn ôl mewn i'r gêm. Be nes di o'r ddau gais cynnar yn yr ail hanner, Nathan? Ie, ond oedd e'n bwysig bod yn dod allan a cael y cais cynta. A dyna siŵr fod beth oedd neges hanner amser oedd i Tom Hancock. A dethon nhw allan, a Joel Mahoney wedi dangos o gydol y gêm. Cwpl o touches arbennig o dda, a ffordd yma fe gallu falle newid y ffordd maen nhw'n chwarae, a just kick bach bwt trwy fanna, a wedyn, just fel pob asgellwr dda, so fe'n mae'n ei o'r beth, opportunistic maen nhw'n gael o fe. Mae fe'n cadw redeg, digon o cyflymder, ac yn mynd heibio Hughes fanna, asgwyd ei cais wych yn y cornel, a bod digon o control ar y bêl, mae'n reoli'r bêl arbennig o dda, ac mae'n sgwyd i'r cais. Ie, Matt Powell yn cael y ddau gais, so nes ti sôn am Mahoney yn y gwaith adeiladol, a falle dde'n rhan o drafodaeth pan wyt ti'n dewis ser yn y gêm, Steph? Ie, o'n i'n meddwl oedd e'n wych heddi, jyst y ffordd dath e mewn i'r gêm ar moments mawr, hwn yn enghraifft, nath e'r gic am y gais blaenorol, a oedd hwn really yn adeg pwysig o'r gêm i Pontypool, i reoli'r meddiant, a reoli y gêm, a o'n i'n meddwl oedd e'n allweddol yn yr adeg na, a oedd e'n gais arbennig yn y diwedd. Ie, a datliad arbennig fyd, oedd y datliad cystal ar cais. Cyn bod ni'n ffarwelio chi, dwi eisiau gofyn i ti am Will Evans, ac ni wedi sôn lot am y genhedlaeth nesaf, ond pa mor bell yw e o'r lefel, o'r cam uwch o'r lefel rhanbarthol? Ni'n aml yn gweld sef y dyfodol yn tanio y lefel ma. Os bach fwy i fynd? Ie, fi'n credu ni'n eitha eog o dod i chwaraewyr ifanc mewn rhy gynnar yn y wlad yma. Fi'n credu mae hwn yn safon y rygbi sy'n perffaith i fe ddatblygu dros y blwyddyn hyn. Fi'n siŵr bydd wella cyfleuon i fe gael blach o blas, ond fi'n credu mae eisiau ni bod yn amyneddgar, cadw gweld perfformiadau fel la, a mae amser yn mynd i ddod. Dim ond 18 yw e. Ie, ni ddim yn dda iawn yn fod yn amyneddgar i ni yng Nghymru. Ond dyna ni, mae llwyth i ddod i chi dros yr wythnosau nesaf. Fel ni wedi sôn, fydd 2 gêm i chi nos Iau nesaf, ond cyn ni, llwyth o chwaraeon dros y penwythnos. Pêl-drod sy'n mynd ar sylw nos Yfory am 7:30. Wrexham yn erbyn Caerdydd, menywod sy'n ar dyledu daearol, dydd Sul. Uchafbwyntiau ralio nos Lun a uchafbwyntiau penwythnos yn y byd pêl-drod i chi. Faint o glwch mae'n ni'n gweud? 11:10, dyna ni. Nos Lun, ond mae wedi bod yn ddechrau super i Super Rugby Cymru. Steph Hughes, Nathan Brew, diolch yn fawr, gwynebau newydd, hen elynion, ond yr un oedd y drefn yn y diwedd. Diolch am eich cwmni, nos da.